Þessi gæði mig. Ég ætla að spila MEK, ég ætla að vera casual, sko. Það var ekki MEK character. Heyrðu, engin gang signs og bara 60 ping. Ég perfekt. Vel ég. Hvað að færinsin hjá þér? Það eitthvað glitch, þetta færinsin. Hvað? Þetta var í Asia servers og þú varst að tanka allt fucking pingið. Já. Getur verið, sko. Post á okkur. Leið Ármann byrja þetta, ég var að fara í 1v1, sko, þá var hann bara Já. servers. Nei. Við erum einir. Við erum aðeins. Hvað allt stadium? Já. Ég sýnist það. Við erum einir með stadium. Ég held að það sé ekki sem þetta hlýðin okkur eins og. Hann með eittar lökk og strípur og að fara á ball. Hann að fara á ball. Já, hann Maggi. Manni tunga, sko, hann ammæli dag. Ammælis strákur, ha. Hann kommenta ekki eins og alveg. Nei. Ertu alltaf ekki fremali? Já, ég ammæli, já. Það trengum við daginn. Takk fyrir Því sé fokka, sko. Manni tunga. Hvað heilir? Það var tútalskópminn. Manni tunga bara alltaf fucking gott nickname, sko, ég veit ekki hvað ég segja. Sorry, Ármann, sko. Verður hann 30 og enda að kalla mann tunga? Manni tunga, sko. Ég get bara loður því að stelpunir á Amerikan bara, það elskir það. Manni tunga. Það verður bara rusl í húsi, maður. Ég með rusl. Okkur strípur og að fara á ball. Já, flottur. Ég að plugga kontrollurinn minn, sko. Geta aimað síst. Herru, Manni, þú verður að ná í hérna assaultbinni alltaf áður en við dykum. What is it? Það er það. I'm on the way. Bara svona, einhvern tímann, skil ég hafa mig bróði. Ég að pæli að fara að sækja hérna þennan, ekki? Ég finnur riski, finnur langt í virti. Úps. Optics here. Close range. Always Ó, ég verð til í hérna. Ok. Fuck you. Fuck you. Fuck you. Það tekir bara fatla, maður. Fæst þið líka hérna söðsildi, Ármann, eða? Já, ég er við allt. Mér finnst sko, þú veist, hákalling. Ég get alveg að borða hann, sko, mér finnst það bara ógeðslegt. Ég gætir ykkur að borða kemman, sko, en mér finnst það bara svo ógeðslegt in itself, kemmi. Þetta er bara eins og venjulegt kjöt, right? Já. Stuða þess að þetta? Svo ekki hann? Nei, Nei, ég meina kemmi, skilji. Já. Hausinn. Hausinn, kemmi. The head. Þetta er bara langt. Þetta er bara svona, meira svona skinnið bara svona svo skinnið af kjúkling. Bara ekki eins svart. Ég ættu vikað mér ekki að horfa á... Já, það er einmitt konceptið, sko. Ég geti borðað þetta að ég fengi ekki að horfa á þetta. Já, finnst þér ekki gaman að horfa á þetta? Nei, það er eiginlega það sem turned me off. You're not supposed to be turned on, þú því, ba? Já, svo turned on þegar ég er að svið, sko. Bing! Look at the chart. We're spread too thin. Þetta er þó ekki... Maggi, Ég krasaði. Ekki beacon. Oh my god, strákar, ég skilji ekki hvað gerðist. Hvað? Ég festist inn í veggnum. Nei. Ég fekk bara bunch of Infinity Signs og svo... Ertu ennþá? Já, og svo hætti ég heyri í ykkur og ég var að reyna að kalla á ykkur. Ertu ennþá fast í veggnum? Ég fast, nei, ég losnaði, sko. Ég losnaði og þá hérna... byrja allir inn að heyri í ykkur aftur og eitthvað. Við erum að pusha hann. Let's go. Leið á okkur. Nei. Það er bara eitthvað einn þennan solo. Á plinginu minni. Þetta var bara einur.
Gæti verið að tíma hans inn í hérna gallería. Ég er samt ennþá með Spitfire, ef þið sjáðu R9 sko, ennþá að taka. Ég hef ekki að pinga hann á hann. Fuck. Ekki hérna... Þið með taka Barrel volt. stabilizer here. Level Ó, 2. ég dotta á þeim allt. Þetta PK. Peacekeeper here. Fuck, PK, við erum á controller. Fyrir. Finnst þið það líklegt að við sem fara eitthvað high skill dóta? Nei. Bara píka í metta og tökka hann upp, sko. Já. Þá færði ég hæskil, eða ekki? New kill Já, leader. það var stórn góð í They're leiknum getting líka. cocky, they're getting sloppy. Ég er ekki alveg það sko. Trist bara aiming system. Nei, ekki. Við erum ekki bara eitt um það. Nei. Þeir eru að slást um það. There. Vilja það? Give me that shit. I could use that. Let's go this way. Optics here. Close range. Engin R99. Ég er að leita að henni. Sko... triple tag. Helgi. Þeir eru að fæta sko, ég ekki bara fara í það. Hvernig veistu? Heyrðu það? Við heyri skott. Ég er í og með þess að Bangalore Smoke eða eitthvað sem heyri. Mér er svo heitt. Með ópenglíkan en ég er að dey. Svo gæri, þegar maður vinnur úti sko, verður maður svo fucking heitt þegar maður er allt úti sko. Ó, ég sé það. Hostile over there. Ok. Roger. Er þið alveg á okkur eða hvað? Er það lengi á hana? Tango spotted. Replicator coming down. R9 eða ég? Ég var næn. Got this weapon. Hvernig vissir þið? Good. Það er bara... R9 er samt alveg skill sko. Já. What? Eitthvað til hægri? Reyða að sjúa. Bara beittur fram að. Þeir eru þrjófaldegin, hægramenn. Já, gæði á mér. Já, raised. God, ég er portal fyrir aftan okkur boys. Þú gæti tekið hann, fylgst bara með þig. Enemy over there. Hérna ekki Right starf. here. Já. Uppi. Ái. Give my shield to recharge. Við erum að glöti stað sko. Ok. Ég næ ekki, ég þóra ekki að píka. Þú veist, Hostile right here. þetta er hægilega staður. Það gæði hérna... Nei. Og þeir tóku ykkur portal. Drápuðu niður. Þeir getur Hitti ekki stend neitt. út á Bangalore-öltinni. Er ekki einhver hérna? Þeir eru pökkið skannað. Er gaur hérna? Thank you. Þeir eru að fæta hérna niður. So close. What? Þú eru bara niður? Nei, hann enda á uppi. Æ, Trakk, hann er von. Healing. Watch my back. Hann slapp. Give my shield Grenade to up. recharge. Ok, þeir eru að skynita okkur crazy. In the chimney. Firing. ég er með þér, Maggi. Ég er bara skattar. Engin, þetta uppi. Ó nei, það er gæði. Æ, akkur! I'm down. Broken enemy. Shield. Pík í sekund og ég er Hann döður. ló. Maggi, nei, Biggi, þú getur... Ég er bara... Ég er að koma upp með þér. Við komum fyrir aftan Maggi líka. Það er að Ok. koma aftan. Píkaði í sekund og ég var... Ég er að hýla. Hann er eipa þetta. Got snared. Yfir mig. Point. Ó, ég með okkur kjú. Shots fired at me. Aftan Maggi. Aftafi, what? Ever heard of a stock? Þetta er mörgina. Stabilizer? Ég píkaði lengi. Þetta vorum að pussa, vorum að aggressive þarna sko. En við vorum bara eipa þér þarna. Já, þetta var bara lélegt position sem við vorum með samt sko. Ó, já. Það er ekki að býða sko. Ég hef aldrei verið í betra position en gæðin sem ég var að skjóta sko. Görðu uppi á fucking þenni. Það með Dívo, sko. Fucking. Hann er með 1-0 og strípur.
Nei, tík. Í fucking district, sko. Hvað vinnaði lengi á hérna... Til 6. Áman? 6. No cluster. Nei! Helvíti, já. Run this. There we go again. Já, það að vinna 6... Nei, 7-6. Já, bara eins og á vennilegum, sko. Já. Hvað er það að fara að setja pulsar og upp? Nei. Jú, pull it Pulsar up. og það ekki, já. Já, pull it up. Pull it up. Maggi bara, hvað er að tala um? Pull it up og... Það ekki bara, að reysa veggi? Nei, þetta er meira svona... bara svona lítil gámahús. Húsin saman, sko. Þétting á milli. Já. Stur ekki hurða hérna ellist á... Jú, það er það LP líka og alls konar. Já, ég veit hvað þetta er. Hefur þið pípað í einhvern svona húsum eða? Svona gáma húsum, Maggi? Nei, reyndar ekki. Ég held að, gerir þið ekki allt þannig eða? Nei, við erum með verklega. Við gerum alveg eitthvað, sko. Já, já. Svona verkstæðar, það er að setja klósett í og svona. En ef það verður of flókið, sko, það var þetta pípari, sko. Já. Og í þessum flottu húsum eins og þeir nú setja skólanum. Eins og Ármann er að fara að gera, það leið með okkur. Já. Lendi efst. Ok. Fætum. Viltu taka einn? Hvernig fæk ég ekki byssu? Ég spil. Weapons alive in here. Ég hef byssu. Extra compartment. Við fengum toppinn. Gæði komið. Hanna, komin. Koma, skrakka hann. Reloading. Það er hérna. Hann er í gasinu mínu, sko. Extended light magazine here. Level 2. Takk sín. Follow up. Nei, þú tókst ekki hjá maður. Yes, ok. Má fá 3 times. Hérna. Nei, ég með. Krakt. Ég sé. 66 krakt. Þetta er ekki mitt smoke samt. Nei. Nei. Inn hérna. Ég er sko með flatline, ég næði ekki alveg. Hann hana, byggi. Target over there. Síðan í. Nei. Hana, byggi. Target over there. Contact. Kjur. I'm running low on ammo. Need to restock. Þeir eru flest. Reyna að stela þessu gills. Ég er alveg að finna loot maður. Ef við fara að pusha þetta, eða hvað? Já, pushum við það. Maggi, þú varst bara fyrir mig þarna maður. Nokk einn, en upp á hana. Champion Já, out. Maraj. Bird. Henni, það eru 2 henni. Ég finnst það ekki alveg. Hann er hurðinni hérna. Gotta look for more ammo. Þeir eru að deyta. Rót. Þeir hoppa hérna niður. Bang. Hann er að taka safety. Ekki á mínum. Ég nokka hann á sefinu. Og ég nokka hann núna. Anskoti. Fuck, hann er one. I'm out of energy. Anskoti. Nei. Nokka er einn með það. Ef við finnum saman það. Ég nokkaði einn. Hann er niðri. Við erum með black marketið það. Fyrir. Já, nice. Mér nokkar í black market, sko. Ammo og alls sko. Damn, bro. Ég er með Senti og Peach. Trippulleik R99, sko. Alveg gott, alls sko. Aha, frábært. Eigum ekki bara að lúta núna? Ladies. Ó, við erum ekki með recon-ferðir. Fuck. Við erum ekki að scanna beacons.
Óriðið, sko. Nei, 100 ekki. Við erum eiginlega bara með zone held ég, sko. Er ekki bara svona að enda okkur, ja? Nei, ég bara meina, þú veist, hvað fólkið er. Já, já. Já, ég get samt skannað zone-ið, samt. Já, þú getur notað controller. Control tower. Já. Ég var eitthvað smá confused þarna. Controller. Það er ekki ekki. Hvað sem ég er ekki að skilja. Eitthvað sem Hvað þessi gluggar svo steiktir, sko. Þessi bláðu. Reinforce in 1 second, 0. Damn! Ég bara ándjóks reinforce af gluggana. Optics here. Mid-range. Always better than iron sights. Nice. Weapons looking fine. Þetta fekk ég ekki killið fyrir hennan gaur. Þetta, what? Jú. Ó, fæk ekki eitthvað að killa. Við finnir sem mann, aldrei. Ég draf. Það er nokkuð hann. Já, Maggi draf ekki Mirage, já. Já, það var fyrst en greinlega höfðu tími til þess að ressa, það er ekki eftir það. Optics here. Kannski flauga. Close range. Þú veist, Já, en down, skilur. ég var búinn að, það er nú. Það er alltaf glitch sem gerir, sko. Laser Það var sight bara- here. Level 2. Það var alltaf að gerast, tímbili. Throwing jump pad. I'm set. And waiting. Kíkja á mappið, sjá hérna það sem við vorum. Já, ég ætla kostikbarlan. Það er bara hvítt. Hver er svona sveittur, það? Spila kostik. Róputum allt. Hverjum fyrir mig, sko. Ég var að skanna hringin, kannski bara. We should inspect that area. Já, sure. Ég held að fáum Evo level. Já. Þetta er bara vantlega að gera, sko. Got an extended energy mag here. Level 1. Ok, koma. Rabido. R99 here. Já, Never mind. Hvað gerist ef ég er með armor boost, gæðan? Throwing jump pad. Þetta er bara hraðari. Nei, en get ég farið ég skal hættur en taka. rauður armor, sko. Nei. Get ég farið- Ja, þú veist, þú getur verið með sama áriðar, þú veist, öll með fjólubláðan. Já. En ég Ég get get ekki ekki farið herra eitthvað, en eftir smá tíma þá er þetta bara í... Half the squad are toast. Thanks. Ég skannaði ekki ringina. Nei, ég skannaði ekki. Gracias. Hvað er ég að gera? Og aldrei. Já, sorry. My bad. My bad. There's a replicator coming in. Hvar er allir maður? The location of the next ring. Check Fyrir the þetta. map. Þið fæ ég balloon bara ef ég skanna. Komið það. Let's Já. go this way. Er það að segja mér að spawni balloon á mér þegar Já. ég skanna? Yes. Deploy evac tower. Hæ? Það er kúkt. Það er crazy. Nei, það ná ég armor. Það með. Forget that. Já, næ, það er þú veist náttúrulega. Best gæti niður. Jesus. I got me scared there for a second. Það komur respawna. Það verður að skóla inn á okkur. Það verður að skóla inn á okkur. Now in hands. Og líka death spotin okkur aðeins, sko. Þetta er hræðilega staður. Gæ! Subject spotted. Nei, þetta er skuggi. Sorry. Yes. Forget that. Hvað var þetta? Hvað er reflection? Og þetta bíkur mér á... Wow! Já, já. Give me a sec. Recharging shield. Heads up. Dropping the Come in. plane. Ó, hann er svona. Lokan. Vel gert. That one. Hvar? Hann er svona nokkurn upp til hægri. Bara í lág okkur. Reloading. Hitt ekki neitt núna. Það vil líka... Hinn líka, save some for us, sko. What the Not fuck? getting back up from that. Crack the back of the shield. Það verður að reyna að recalla það. Confirmed kill. Það er nýtt hvað? Nei. Give me a sec. Recharging shields. Ég er híla. Yo, cracked an enemy shield. Oh my god. Bro, þú ert sko...
Ég er með 4 participation sko. We're inside. Nei, Boys, getur við aðeins leiknir að spila með það? Nothing to worry about. Þetta er ekki. Ég er með 3 assists, 495, 4 damage. 4 participation sko. Ég er með 1 af þessum. Hvað, vil ég ekki fara eitthvað þar sem að, þú veist, það endar aldrei hérna. Maggi, hvað er það mikið damage? 760. Já, Hringur enda ég eitthvað hérna, ef við ekki bara- damage bara. Þegar gæðinni voru að skanna hérna. Ok. Let's go this way. Forget that. Solid copy. Biggi bara, vil ég spila með? Þegar bara verið í þessu húsi, ég held að þetta sé besta húsið sko. Hæ? Biggi, viltu vera með? Way out there like little Já, cucarachas. við erum með. Lópa uppi eða hérna niðri. Það er endið þar, eða? Ég held að hann ég held að hann... Gæ. Ég fluga á mér eða eitthvað. Reloading. Hvað er hlaup uppi? Hann er one shot, Maggi, one shot. Hvað er hann uppi? Ég sá hann ekki. Þeir eru að lappa stigum. Guys over there. Þetta endar aldrei á þeim. Sko það er sikvað hingað. Háði. Það er með gun shields. I'm at max level. Time to bring the hurt. Give my shields a recharge. Ég er ekki með byssu þetta range, þú fær allan. Þú fær allan volt. Það sé single fire hann. Brá, hér er bara... Þetta er bara... Já, ég er svona eitthvað að reyna að plana We're inside the ring. hvar vill ég hafa One less þetta. thing to worry about. Hvað sér, var fólk hérna uppi? Já, þarna. Still over there. Hann er low. Nokkan er uppi. Monster spotted. Hvað uppi? Ég held þessi solo. Ég verið að Er finna ég að það. taka... Er ég að taka dæmið það? Já, ég er að koma. Ok, hann hýlaði þessi ekki neitt. Ego challenge að við. Hann var hérna uppi. Hostile. Danger close. Það er fólk hérna uppi. Give my Skjóta. shields a recharge. Hann er getið búsa. Hvað er þetta gæð? Þeir eru beint á mót okkur. Beint á mót okkur. Ég er með smók, ég er með, þú veist, allt sko. Þú var að muna að skjóta það. Þá getur þeir ekki tjala okkur. Ég er alltaf. En rauna. Er það barun? Þeir hoppuðu niður. Hvað? Ó. Þeir hoppuðu niður. Fyrir tilbaka bara. Ef við bara aftur og... Jú, við erum bara hérna uppi. Ef við lyst... Spila hérna eitthvað. Shit, gold. Allt er niður. Range. Real package incoming. Nú komum við tilbaka. Close to the next guy. Got your But backs. we gotta go. Vil ég fá hann eða gótt aftan þetta? Nei. Nei. Já, ég var alveg til í hann, það var sitt. Ég var tilbaka. Þrjár. Jú. Þeir eru að fæta hérna. Já, ég fæ bara aftur upp þá. Enemy spotted. Far. Reloading. Sjá hvað hringurinn endar. Firing at us. Það er ekki bara. Jú. Ái! Já. Ég meitti mig. Death will have to wait. Hvað var hann með? Longbow? Kjafta, ég er með full líf. Og það setja auðvitað eitthvað perska og eitthvað. Við erum að góða það. Ég er að hýla mig. Við erum að góða það. Já, hann er með skölpir þetta. Þetta var sko sárt. I have a subject in Ég þóri ekki að chance þessu gæði. Ég er með nemmi sko. I think another gas trap. What do you think is over here? Erum við inn í zóna núna á plattformir þannig dæminu hann? Ring is in close Hú, proximity. aha. Já, ég held að. Hvað er ég? Ég tjekka það. Já, við skulum. Ef ég hitti ekki skít. Í miðjun og Og öllu. við erum inn í zónu hérna í steganum. 45 taking. Við erum ekki sónu hérna. Backpack here. Hérna á mér Level sko. 3. Erum við inni. Hvað erst þú? Þú erst þarna niðri. Já. Shields are Það recharged. var ekki að sko sapp alltaf ef þið þurfa að hýla boys. Ammo up.
Ring ain't far. Ef þið þurfa að heala þá þessi hérna. Þannig að það fóðu fritt batteri. Bara Lead down range. Hitt hann headshot. bjúsið það. Að bjúsið er fritt batteri, dótið. Nei, ég tók alveg þetta. Reloading. Boys, við erum endlast batterjum. Bjúsið það bara. Not too far from ring. Got 10. Confirmed here. Hvað sér, er fólk líka hann eitthvað vinstri? Þið eru að pinga? Ég sé ekki. Heard that. Contact. Ó, já. Við getum tekið sko, ekki frængað. Let's displace. Getur við platað hana? Hit the ejector seat. Hvað er það annar fatið? Jöp, ok. Sick. Sko, við erum safe hérna alveg upp við vegginn hérna, sko. Hvað er það þú að það undir? Var það þú að stemma? Það var... Nei. Nei, ok. Þeir eru í húsinu hérna. Ég er að tikka á. Nei, það er að spána! Það er íspa. Fuck. Hvað er hann? Þeir eru með energy fyrir mig. Ok, ok, það er Ó, Hérna. Fyrsta. Þeir eru með energy ammo fyrir mig. eitthvað smá, hérna. Energy ammo here. Já, ég meina... Águr. Æ, það er vera ípa! Shield. Nokka einn. Við erum aðsann eitthvað... Nokkuð annan. Nokkuð mrætti. Þú finnir þess að. Finnir sig gæðina, þegar ég geti. Var hann bara með híla maður. Þetta finn ég þessu, nei. Hann var þessar. Broken enemy shield. 3-0. Rings close. Fatta byggt. Águr. Contact. Nei, bara held ég. Ég er í jumpat. Finnir sig killið. Já, nærðu að finna sem hann. Ég sé hann ekki. Hann er bakveit. Pussa, Timon. Hann er að fara að resa. Hann er búinn að resa. Firing. Give my shields a recharge. Ég veit á. Ok. Þetta sé það. Flýja. Þeir eru flýja. Fuck. Never mind. Ekki ára um maki. Það er ræðilegt. Perfekt. Fuck, ég er að koma til hérna. Arnón, þú ert eiginlega á besta spotnum, sko. Ertu með bíkuna? Ég er með respawn, já. Já, vá, akkur ég lengur búinn að nota hann. Deploying recon beacon. Ok, Arnón, hvað það? Já, þú nærið mér það, þú munir bara. Myndu að skjóta alltaf barrelin. Já, ég er bara að lappa inn í það. Já, en ef þú skýtur þá minni líkur að þið muni pusha þig. Healing. Watch my back. Já, Dropping the shipping. Þetta er bara fyrir heal. Ef kemur inn í smókið þá healar þú. Ok, þeir eru hérna, sko. Með perk. Blessað upp á. Ég sé, Double timing it. Sko, Ég held að sem með G7 Scout. Beggi hérna. Two enemy squads left. Deploying a Energy ammo here. You've got very little projectile drop. Ég er með fokkin mikið light, sko. Þetta er hérna. Þetta er með heavy og energy. We're close to the ring. System er gæðina að það hægri. Og hann er hættulegur hann með. Hvað er að gerast? Þetta er heal. Smókið er heal. Gæðin er á steininum. Það gæði steininum. Þeir smókuð okkur. Ég er með smóka, sko. Ég er með allt okkar. Ég er ekki með allt fuck. Annars myndi ég kasta þig núna. Hægri. Gippi allt. Til það í þess átt. Hald áfram að smóka, Arman. Hald áfram að smóka.
sagði að spyrja Ég- hvað allir þess ég er ekki með, ég er með 85. Hægra lið. Já, Lið... Hvar? 86, 7. Eru þeir eipa fyrir það? nei, þú eru að slöfna þetta eitthvað í lofti. Komið, þetta hægri, Þetta er vinstri. seifa mér. Ég var bata. Komið. Ég er með. Spökkum hægt. Eru þeir ekki hérna uppi það? Komið. Rakt til loftinu. Gæði uppi. Hvar eru þeir? Ok. Mitt ult. Ég átta. Ég er búinn að átta. Gippi. Let's go. Þetta var mitt enda ult þarna Bangalore-un. Let's go. Þeir fucking fokkuðu sig upp. Gæði þetta er vinstri. Það verður fucking... Við spilum ekki miklu betur en þeir sko. Maggi segir, heyrðu, fyrir undir hægri. Vinstri. Og ég var fyrir það vinstri. En ég horfði á þig samt sko. Ég skildi ekki alveg svona til hægri, þá var hann niður. Ég var bara að horfa á Maggi sko. Já. Eins gott að þið segir mig vitt. Þannig ekki... Næ. Hræðileg rætjel. Hægri. Niður, boys. Eipum uppi. Svo er bara Já, niður og dauður. Ég ætla að segja mér eitthvað að drekka, kynns svo. Hvað var þetta? Ég dó af því að gæði var á mér. Ég var á baka eitthvað bíl. Ég var uppi sónið á baka bíl. Já, ég var pínuð til að panika þarna uppi á forkliftinu. Hvernig fokkanum... Hvaðan kom... Akkur heyrði maður ekki í þeim að eipa? Já, no audio, lendi á Það mig var bara. ekkert óti hjá maður. Ég veit ekki hvað þetta var sko. Þetta var fucking weird sko. Bara útrútt að við höfum lifað þetta af. Þetta var fucking weird. Fokk, ég er líka Bloodhound og ég gleymi því alltaf. If I may be honest, Maggi, þú voru að minna á það. Já, Octane er svo góður. Ó já, hann er merkjaðan það. Hann er fucking, sko, rugg. Þú fær jumppad ándjóks á mínútu fresti. Vinna. Það er ótrúlega. 45 sekundar fresti. Introducing your champion. when this is over, Og þú þarft ekki að hafa neinn fucking medheal, sko. Hann bara, fucking recoveryð hans, hann er eins og fucking Deadpool, sko. Já. Hvað var þetta? Hello. Þessi bóðsteginu og maður fucking bara heila hann, sko. Replicator there. This is a good LZ. Replicator. Nei, En ég Bloodhound ætla... er betri upp á fighting, sko. Ef ég hef verið Bloodhound þarna, þá hefði ég getað skanna. Já, það er frábært. Þú ert að sjá óttið að sjá... Giggair kosti ekki ógíslegur endgame sko. Ó já. Hann er það. Hann er ógíslegur endgame sko. Þú voru bara að muna þegar þú ert að fara að ressa þig eitthvað að skjóta alltaf Darla. Já. En mér langaði bara svo, mér langaði að þeir lappa inn í það sko. Þá var þeir Já, slót og... ef þeir lapp inn í það, þá hafa þeir meiri séns á því að geta komið damage áður en að þeir aktiva þetta. Já, mér langar í kills. Af því þeir sko sjá, Það er þannig sko. þeir sjá þig áður en að það springur. Heyri, RE er bara eitt af bestu byssum í leiknum sko. Ég var að hafa hal nota hann eitthvað. Nice. Weapons looking fine. Já, þetta er búin að val. Já, ég var að hal var með eitthvað. Nei, hann postaði hérna Twitter, hann eitthvað að 1v5 eitthvað að gæja með RE. Gera eitthvað 800 damage á 5 sekundum eða eitthvað. Guð, hún er rugg. Hún er ruggluð RE sko. here. Gold here. Já, hún lúkar þannig, sko. Lúka, hún er fucking insane sko. Ég hef bara, mér hef ekki gengið vel með hann, sko. Bara, recoilin er bara upp til vinstri. Það er bara... svakalegt. Recoil er besti vinn minn. Þeir prófa að skjóta bara á vegg og sjá hvert það fer. 45 seconds. Ring ain't far. Og bara upp til vinstri. Það var allan að hóla þess. Easy recoil sko. 3-0. Já, ef þú nærði að kontrolla það áttu bara go, set. Hvað er hún highest time to killa? Hver er highest time to killa? Það er svona Ok, Kar er náttúrulega care package. RE gæti verið það, sko. Nei, Ég finnst nú vera jú, það getur við. extended energy mag located over here. Mér finnst hún drepa svo, gaur. Ég var að, We're close. þegar ég fæk mest í 20 bættir mín sko, þá var ég bara að reyja sko. Nei, er ekki volt núna. Ef Volt er ruggli, Volt er náttúrulega upp á spissa mín sko. Ég heldur sem er hægasta. Hægast það. Já, voru ekki um hægasta? Það voru um hraðasta? Já. Hraðast það. Ó.
Það er Þið annan gæðir held ég. fæta hérna hliðina og Nei, Prowler kannski. Hæga. Gæðir fæta hérna. Object over there. Prowler og hittir skotin. Já, við erum mamma. Placing an independent variable. Right, því ekki Prowler sterkur. Objects. Lára armor. Reloading. Throwing jump pad. Þannig þú ert bara eitt sko í þínu megin heimi, maður. Við erum að koma. Já, þessi gæði voru fæta, þeir kúkaði ásið því að skeiðu. Must go faster. Kúkuð á þessu. Þeir eru skítrættir sko. Hvernig hvað er það? Þetta er pingað eftir. Care package Ég touching getur down. ekki byrjað fram We með usually carry rare platforms. það. Ákveð... Ok. Ég getur upp pingað. Ákveð að banka. Já, ok. Gas trap deployed. Need optics for a marksman. Dóttur hún vinstri eitthvað um mig. Hostile right here. Bóka mig. Incoming. EMP. Reloading. Off the right. I'm spotted. Það er eitthvað nátt. Ég er að binga. Oh my god, hann er á mér. Krakkan. Flúðu. Maggi, jumpaði það byrst, Ég sko var ég til lifandi. Ég heyrði ekki, ég var bara vonið klippaður út í hodni sko. Mended broken hearts. I said I Crazy. ended them. Hvað er bara? Ég er aftur á B.O. eða okkur. Já. Þeir eru samt ekki að finna, þeir veit ekki um mér. Ég ætla bara að krála í vitlis átt. Þeir eru bara að lúta. Ég er að koma. Yo, got an upgrade. You should try it Nice. sometime. Krafta okkur bara. He's already on it. It's a race to the beacon. Þetta er það típist ef þú tekka bara eitt upp og bara fara. Jump right out. Á, lamp. Spilaðu bara. Spilaðu bara. Hurðin er bara opin. Þú kemur bara inn og mælir inn og Nei, þetta var vittlust förk. Fuck! Oh, that's got a kick. Þetta var farað pörk. P2020 here. Í 2020s. Efli. Thank you! Havoc here. Það eru gæðir að fljúa einhvað á mig. Nei, það er mér. Jú. Be honest. I'm the only real champion here. Maggi, Weapon supply bin. það er armor. Já. Á saltin. Let's get on that. Yes! Solid copy. Found extra supplies here. Arm up. Ringi fyrir mig Need optics for a marksman. 30 Fuck, 27. Við ættum eiginlega að taka armor, sko. Ég skil mér. Það var Það sérst. var að fæta upp á, það var að fæta á okkur. Hérna og Spotted. kom bak við það. Hildu segja kumbaya. Kumbaya. Æ. Á mér! Þetta gæði sem draf mig, 106 á hann. Double timing it. Getur þér finnist það? Reloading. Sko fyrir hann. Á, brúnni. Þetta var gæði sem draf mig, sem nokkað að fyrir. Brá. Incoming frag. Annars gæði þetta. Frakka. Annars sko. Óskoti. Bakum. Já, baka mig. Er þetta þitt, Aron? Mann? Nei, ekki mitt. My shield recharge. Hvað eru þið? Norð og síðan er annars skot uppi. Upp á brúnni eða? Já. Chillu bara. Healing my wounds.
ekki lengur þetta. Þeir eru sko hérna, ekki það? Spotted. Þeir voru Það þetta. jumpa á. Það eru ekki tveir. Já, ég sé á, þeir eru lengst á það, þeir eru lengst í burtu. Þeir eru komnir við burtu. Tekur þið ekki að hoppa á það. Getur prófað. 1 minute until the ring changes. Nei, ég var bara kannski bara... Ég næði ekki. The ring is distant. 45 seconds. Við erum... Engin minna. Ég er í búin. Við sko komin hingað. Ok, ég er með balloon, ef balloon að byrta. Já, nota bara það. Ja, hlaupum kannski. Máli? Nei. Er það riski, já? Ég veit ekki. Poppaði ballóni hérna upp á þessu shit. Check that out. Ó, byrju, við höfum backshot í smá stund. Negative. 15, 26. Ok, hérna. Enemy is right here. Getting shot at. Cracked it. Þetta er hverjum sem draf mig á náðan. Þetta er Bangalore. Þetta er balloon moment. Bangalore henni. Balloon moment. Erum við ekki að samloka þetta? Held ekki. Smókaði hurðina. Smókaði hurðina á... Já, ég er ekki með skjöld heldur. Ég líka. Þeir voru sippi. Ég ætla að ballóna. Komið að mig, komið til. Ok, ég með þér. Ég er búið með shieldana. Ekki. Ég líka. Ó, ekki hjá mér. My vision is clear. Ætla ekki upp. Á þér. Oh my god. Gaur, hann er krib. Næst í byssa, sko. 13 ára, hann fór. Bró, hvað ertu? Bró, hann flaug við mig. Ég hef enga hugmynd hvað hann var. Ég er með starra hilki á reyðinu mínu, sko. To basketball, because I totally Heyrður ég hann pusha þig? Ekki. Nei, Maggi. Hann var bara þarna, allt í einu bara þarna. Því ég heyrði þig. Það var á bílnum hann. Jesus. Þetta voru gæðinni niður eða ekki? Áktarinn var þetta eða ekki? Jú, ég held það. Ég held að hann var niðri að lúkta hana. Já, Maggie var eini sá uppi, já. Ok, Karlinn. Bloodhound. Minnum því. I enjoy many things, but death is what inspires. steamed up and ready to burn. If the gods feel it, we will. Svo að fórgefa þessi mynd, maður. Is your champion. They say death catches up to everyone. You can certainly try. Study the land, find our advantage, then we jump. Já, ég nefnir ekki alltaf að velja. As Jump Master, I alone decide our fate. Ei, hér er ég komið með það. Lókist er alltaf gaman að fæta það, sko. Það var snæpbattlið á milli. Já, bara byssi það. Analyze those Snæpbattlið á milli. MF. Ok, headsetið mín eru low battery á mig. Hvað? Þetta er að minna mig á að hlaðaði milli leikina. Akkur hlaður ekki bara... Það eru tvö leið. Lenda næra. Já, næst. Það er leið að lenda á. Það er leið að lenda á okkur. Ég er kostik, en ég er mjög góður að lenda á. Já, Nemi. Í sund. Nemi og Mosambík. Optics here. Close range. Nei. Áflöður. Ég hoppa átt niður. Ekki verið það. Ó, Ég hann er hoppaði niður. undir okkur, já. Hann hoppaði niður. Mig. Eru gæðinir undir okkur? Nei, eru hérna. Þetta eru 2 tíma að fæta þarna. Kjæst maður ekki, getur landsmænda núna, ef við jumpa þetta. One more minute on Ég the er clock. 39 sko. Rings Ah. right. Sexarlega. So close. Nah. So close. Það er Caustic hérna. Sick. Þeir eru En niður. ég er Caustic counter a Caustic, er það ekki það? Hljóm. So- Bad guys over there. Við getum farið hérna. Hvað er að tala um? Launcher here for like fighters. Já. Skanna. Þeir eru allir niðri. 30 seconds remain. Safety is an arrow shot away.
Hvað niður, það veit ég ekki. Þetta er mér svo illa meittur. Hoppa niður. Já, ég er í liftur, ég hoppaði niður liftuna. Og ég lenti á gæði. Nei, Klaus! Maggi, Boys, nei, það er að Boggi. taka, sko. Oh my Hver er god. þér? Takki? Ég get það, ég er inni með þér. Ég er eiginlega inni í liftinu með þér. Þú er fram hjá henni. Ég vil tappa það, sko. Biggi! Ég er það inn, það. Variable for the lab rats. Vildi ég ekki sjans, sko. Throwing frag. Yes. Sko, ég rústaði henni, ég hef með eitt skot upp á því. Attack, maður. Ég gæti ekki gert neitt, sko. Hvað vil ég að gera? Ég sko ræða bóla hérna, á bíkörinu. Ertu? Góð þingar. This way. Let's go. Nei, þær eru hérna niðri, sko. Taking fire. Nei, hoppaði að byggingunni og ekki fara ný. Þú, hvað átti ég að veit Ekki á liftinu, ég pingaði það sem þú Þú vildir. varst það inni? Já, ég veit það, en ég sagði hoppaði á bíkörinu. Light ammo here. Ég sagði ekki hoppaði á liftinu. Já, en ég vissi ekki neitt, sko. Ég pingaði Bara það það. sem þú hélt þú væri, sko. Þú sagði að þú væri safe, sko. Já, ég sagðist það safe, ég á bíkörinu. Ég veit ekki hvað bíkun er, sko. Rísbón bíkörinu. Ja, no well. Shit happens. I am Bloodhunter. You can call me Bloodhound. Conduct the experiment. Það var ekki playið. Ég hoppaði beint á gæja. Veitu, hoppaði þú ekki inn í liftinu? Maggi, hvað er að hoppaði þú niður? Ég hoppaði bara niður á hérna, á hæðinni sko, ég veit ekki. Ég held að hoppa á eitthvað safe spot hjá þér. Svo lendi ég bara beint ón á gæja, ég bara hoppa. Ég hoppaði bara beint inn í liftuna því ég sá þið voru ekki það þegar ég skanaði niður. Okay. Sko, ég var búinn að rústa lagfram. Eitt skot upp, þú hefði getað potað hann um dáður. Oh fuck. Hörru, lendum allir saman. Ok, Við hvað? viljum taka húsið, Ok. taka húsið. Nú þetta. Já. Ó, ái. Taka húsið, það var enginn í húsið. I still see everything. Á dörni. Æ, hún hoppaði yfir. Nei. Kjöfum svo lilla byssur maður. Ég var á fleikur í hana með músinni. Ég lendi á Senti og Mozambique. Þeir voru bara, fóru inn undan okkur, sko. Já, ég var bara með músan, sko. Fekk! Við unnum með eitt leik, við erum búin að sökka þessu. Þetta kemur. Fly fighter. The end is decided. Trust it. This is your champion.
you better not run with me. I'm calling the ball. Let's land over Nóðu there. þess Ok. Second time since you're... Move this part! Yeah! Hvað er þetta lengra? Ég veit það Hvað ekki. meinir það? Er ekki bara meitt með það? Ég Eða með ætla það? að taka fyrstu bygginguna. Ég ætla að taka númer 2. Ég ætla að taka. Let's go that way. Yeah, we should check that out. Við erum einir. What? Wait. Round 1. Beginning ring countdown. One minute remains. The ring is close. R99 here. There is a new kill leader. Evo Arbiter unlocked. Scanning the area. Less than 1 minute. The ring is not far. A lead to our enemy. Let us follow it. Optics here. Mid-range. 30 seconds remain. Safety is an arrow shot away. Ég ætla að nota bíkvæni. Þetta er smá. Það er sjálfa í bíkvæni hjá mér. Standard stock here. Optics here. Level 1. Mid-range. Must go faster. 10 till ring closes. Ég er að mála. Hvað er þetta? Scanning. Look to your map. Ég neitt. Ring's closing and we're Jú. all in the danger zone. Target over there. Elektrodam. I need light ammo. Þessi tán er mjög fátækur fyrir lætamá. Já, það er lætt svona að gæða það samt. Nei, ég er svona... Ég þarf að... Weapons enhanced. Now let's see the mark on the world. Þú er bara slagur að finna það. Yo, we Ah. better check out that care package. Sweet. This baby's looking even deadlier. Dun, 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 dun. Hitting the eject button. Rápido, rápido. Hvað er þessi gæði? Er þetta meira? Nei. There is a light arsenal here. Scanning the area. Looking even deadlier. A lead to our enemy. Let us follow it. Hörru, eru þeir að koma til okkar þessi gæðir það? Veirir? Veit það ekki? Close range. Glory of fates. Nei, ég ætla ekki að gera það. Throwing jump pad. Must go faster. Vil ég koma og valka alltaf upp á hjá mér það? Ah, sure. Ég ætla að ná í hérna... armbartagæðin. Og ég valka alltaf bara til þín. Hvað ætla að gera? A lead to our enemy. Alveg gæti. Let us Ég alveg þig. Álfur. the old father. I've leveled up and have been Mamma an upgrade. Alert 5, Valkyrie actual. Ready for burn. How copy? Main engine burned. Let's explore over there. Make sure seat backs, tray tables, and automatic weapons are in their full upright positions. Enginn að skannast það. Hlýtur eitthvað sem hjá Let's þig. go that way. Rápido, rápido. Þú ættir líka valkáta bara til að skanna líka. Já, ég það. OP. Eða taka þarna jump. Það er svo langt síðan ég spila hana sko. Ég spila hana bara senast þegar hún var metta sko. All father, give Oh, me no. sight.
Það er svo skrítið sko, ég þarf að venjast að geta flogið aftur sko. Hérna. Ultimate accelerants here. Ja, það er ekki bara að fá fæða hann lista. Mér sýnist það var annað lútið þessu staður. Já, þessi er lútið sko, definitely. It's go time! Care package. Okkur. Care package over there. Let's get on that. Ég er til í 30 sko, ég elskar 30. Hitting the eject button. Ég er 84, ég geta flogið. Búa lútan samt. Já, Someone traveled Port. through það er portalana. And here. En fyrir dammu. En þið tók ekki business sant sko. New kill leader appointed. Infinite Þetta er 13 sekúndur síðan. through here recently. Optics here. Ég draf allir amma honum mínu það. Shield battery here. Ég er með eld sko, vil ég elda? Ekki bara. In our surroundings. A lead to our enemy. Jú, alltaf Let það. us follow it. Alert 5, Nazi on standby, ready for burn. Hún er skannur sko. Allir hafa farið. Dreams are not complimentary on this flight, though honest to God, they Æ, were fuck, ég spyrir ekki bara hringina. Jú. Hey, beti það er beaconinn að hæra meginn. Ég segja á hann. Já, já, vinni. Ég fór í vitlis átt. Ég fór að bláa vöruna. Bogey's on radar. Check your map. Ok, getur ég ekki bara skotið það? Vorum við vorum nú maður. Close range. Nobody panic, but we can Já, stand ég sé á. out there. We have the benefits. 40, 15. 41, tvisvar. Taking a moment to Ég recharge. er með hemlock, single fire. Yo, replicators coming in for a landing. Gull 30. Bara inn í húsinu. Nei, einnig hérna. 28. Heitir hérna. Byggi. Hostile spotted. Nailed them. Bet that stung. Ég elska Mirage maður. Ég hata fucking mér það sko. Það er handjúst bara mest óþrúndi gæðin allt í einu sko. Ég er bamboozled. Já, ég Ég er insane að vera ykkur confusion og svo kemur allt inn mér aðsjált. Það er bara... Sjálf þetta. Talion bandit out there. Nú er ég bara hættur með tekni í baki eða eitthvað. Bogey Þetta er hann. opening fire. Ég sé ekki neitt fyrir húsi. Já, við erum reynda Marking bara. our surroundings. Bara ekki leiðið að koma inn hjá okkur sko. Fuck, þessi gæðar sko. Hvar voru þið síðast? Voru þið fram í húsinu? Nei, hlupið til hægri. Já. Aftan okkur, já. Ó. Já, aftan. Bandit here. Firing! Yo, crack the Crack. shield. Nokka einn. We're already in the ring. Já. Pushaðu. Nota jump pad. Þetta ekki með? Ó, fuck. A trail to unspoken. Pressa. Þetta. Them on the head. Er ég nokka? Nokka hana. Down the number. Krakt. Bandit by the farm. Marking our surroundings. Það lópa að flýja. Hostile spotted. They're attacking. Þetta er nýtt skot. Ég fann lópu. Já, komum tilbaka, bara Nei. bólu bakkvæð. Nei! Fucking... Bólu bakkvæð. Aki over here. Ég er dead. Charging my shield. Dett. Ertu hversu dett, ertu bara dett. Nei, þið. Skjótið mér um. Mirage 1. Þú getur skriðið tilbaka til okkur. Ég er að flýja. Heyrðu, frábært. Nota alltaf þetta og getur. Let's scan this area. Hoppa það bara á gunna. Valkyrie actual. Go, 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 go.
Risk. Það er mörg tími Það inni. er eitt lið, eru þeir að... Nei, þetta er að. Þetta eru 2 lið þarna. Hvert get ég farið, boys? Bara hingað, já. God, það er svona fucking bensleið. Maggi, ég er það lífi. Þeir voru allir onni mér sko, það voru bara... Nei, Ármann! Ármann er ennþá lífi. Oh The my. distance between us is vast. Sorry, Ármann. Ég Já, þetta nei, ég sagði þér að fara. Já, það ég er stúpid samt. Nei, þú hefði sko verið steinduður að vera þarna þá. On the ring. Já, nei, ég hætti að býða þannig að þú dóst, skilur. Replicator being delivered. Ég dippaði bara á því, sko. Replicator on. Nei, þetta er alltaf hlæg. Ég fæ pluss 10, ég er ekki... Maggi, sjá hvað það var gaman. Sjá wanted posterinn, Maggi. Rusty Frog, what the fuck? Hvað get ég 500.000, hvað er þetta? Champions out. No Er þetta... questions asked, armed and dangerous. Það er gæði að lenda hérna hjá mér, Ármann. Þú veitir bara... Já. Ég langt ég að býður á þetta. Nei, ég er döður núna. Það er ekki lendur. Armed and dangerous. Never leave your wingman. Hvað er það að fá bíkorn? Nei, bara með support karakter. Support karakter í liðinni þegar hún fæði bíkon. Ég var bara að pála hvað er það? Já, bíkon beint á þér og... Þetta er perfekt. 14 sekundar, boys. Þið þurfum að gunna, sko. Ég veit ekki hvað það lendur í svona. Það er ekki langt í svona. Ég stimma bara til þess að Þið lifið af, eða ekki? Jú. Hvað er þetta, ég rán 3? Jú. Það hlýtur öðra, ef ekki þá bara ræsar okkur. Evo cash. Got an amp here. Nei, maður hef ekki tíma fyrir þetta maður. Já, þið þangið bara að finna svona. Það er þetta hrættum að gera ekki bara dusch mikið. Maður heitir drónan Marvin Dæja. Það er fólk nýbúin að vera annars sko, 10 sekundum. Maggi, nei, Biggi. Ég hættast þér að leiða að koma staðan. Package over there. Let's get on that. Það er líka gæna. Chillum aðeins. Það veit af því. Ég er með hettinga. Ó, hann er svo lág hérna, hann er svo illa meittur. Maggi, hárið. This upgrade will give me the edge. Það skana. My wounds. Ég er með fokkin mikið hít, sko. Ég skana ekki neitt. Næs. Replicator incoming. Neit okkur. Hvaðan? Nei. Hérna. Vinstra megin held ég. Frekka. A moment to heal. Ég er ennþá að híla. Ég er 5 ára að híla. We've only got a minute. And the ring's Ég right ætla. there. Innan þetta, Maggi. Hægra megin held ég, hægra megin. Já, beint hérna. Veit það bara. Throw my shields. Ég er með allt, ég get alltaf, boys. Komum til mín. Ok, þegar hvað? Sóni. Við erum við svona, sko. Ég er með þér. Ég er döður. Hvernig er ekkert audio í þessum leik? Ok. Það er eitthvað bakveð. Ekkert audio. Það er Nei, ekki neitt hjá mér heldur, það er eitthvað komið bak með mig. Hvernig er 3-stack á mér án þess að ég heyri þeim? Sko, ég var aftast eins hægt og væri, Sóna var bak með mig og það kom eitthvað bak með mig. Sko, þetta er mest tilting shit sem ég hef gett. Bara wow, í langan tíma, sko. Komuðu að hæra með þetta? Gaur, Nei, það er sko gaur sem að backslappa með mig spitbaður. ég var bara von... Þótt að ég var inni í sónunni næstu í. Gaur, ákveður rússa bara úr sónunni. Bara no audio, no fucking audio. Mér maður ekki að það Þetta eru gæði... Ég var að fæta markið þarna vinstri. Já, ég var með þér. Hinn er tveir á að pússa einhvers staðar annars staðar. Ég var með þér og svo var ég ekki, ok, hei, förum tilbaka og hérna öldum. Og þá var ég hérna, komin á staðinn sem við vorum á og þá komu gæðarnir úr sónunni fyrir aftan okkur, sko. Og bara drrrr. Getur ekki verið saman leið, sko. Já, kannski, ég veit ekki. Það var fucking óþrúndi allavega. Ahead.
Return of victory and slaughter. Þú voru að spila eitthvað annan núna? Ég ætla að leika... Það skiptir engum máli á. Nei, því ég hefði verið að spila Valkyrie þá hefði ég spilað Lifeline. Double Recon alltaf. Ég ætlaði reyndar að velja Assault karakterinn, en... 40-40. Ég var með Valkyrie. Do you fear me, legends? I will choose our location for bets. Oh man, I hope I got all that on camera. Gaur, ég svo tiltið eftir þetta, sko. What the fuck, sko. Þeir eru ekki ennþá mann að laga ádöðu þeirra. Just, þetta var svo tilting, sko. Það er búið að vera mörg ár. Bara, ég náði ekki svona skjóta og rauða karinn mín, sko. Let's land here. Copy. Og þessi gæi var ekki svo góður, sko. Hann náði ekki svona one-clip mig í baki, ég náði að flýja í smá. Yes. Hver sem baka mig, hann hitt ekki neitt með Spitfire. Let's Ok. land over there. Better life below. Það Þeir eru að er bara meinist. Það er tvö lið að lenda boardwalk. Þú veist maður svo ekki næra leið. Já, þeir eru að fara þangað. Það er fólk hérna. Ég er quick og third down. Nei, fyrir bara. Ég er ekki hvað sagðir, sorry. Ég sagði að ég var að lúta quick og third down. Ég veit til ég. Ég er tilbúinn. Baby's looking even deadlier. Hvað veistu, bara lendur á svona góður byssu? Já, Alistar og Mastiff. Shit. Let's go. What are you waiting for? An invitation? Ég er ready. Get in the ring, compadres. We should continue there. Go. Maggi, ég vil bara þörda, insta. Attention. Ég heyri samt ekkert fighting. Monsters are online. Nei, þeir hljóta The ring is closed. ekki alveg vera tilbúinir að slást en þeir fara að það... Já. Kannski var þetta Mirage Decoy sem ykkur oftir. Nei, ég held að þetta var ekki mér að, sko, þetta voru tvö skot, sko. Rings around the corner and we've got 30 seconds. Hverju drekki það? Þetta er ekki það stórt, þeir eru búin að lúta hérna. Zipline here. Some of us Hvað, cancelaði það sem þú varst að segja strax ef þið varst að detta eða eitthvað? Já. Á mér! Nice audio. Ég er upp á. Taking a moment. Ég er að hína. My shields. Ég er að skana. Ég er sko ekki með ykkur, ég kemst ekki upp, Oh my god. Ég er one clip eitt. Ég er að híla bara. Your time is not over yet. Ég með þær. cracked shields on that bit. Ég er búinn að híla. Over here. Eru allir þrír á þér? Nei, það var bara eitt gæi sem... En þeir eru örugglega búin að ressa, sko. Ég er með Þú ert búin að ressa gæi sem ég draka eitt. þér. Hvað er að gerast? Let's go. Hvað er þú byggir? Ég er undir. Þeir? Ég er undir. From the gods. Ertu alveg þér? Já, hvað er það? Reloading. Faster, faster, faster! Fuck, sko, þetta var svo gott. Þeir hvað heitir gælan sem getur Q-að í gegnum veggi? Altur. Alter, þeir alter Q-ðu upp og ég bara, með havak bara, byrjaði bara og leiðu við byrtist það bara Fucking, Charging up my shields. voru klippað heitt hana. This upgrade. Nei, Biggi, þegar ég fór upp, þegar við fórum seflaði, vissir þið að vera upp á þakki? Nei, Ég hef ekki hugmynd um það, ég það var fór bara upp, eitt skot hérna, sko. ég kom upp seflaði og... Þetta var crazy move, sko, það var bara eitt skot. Charging up my shields. Það er vinnum við það. Jarfir svona, sko. Nei, við vissum það ekki. Hvernig voru hana? Og Got an hvað? enhanced weapon. 3 KP, A smile sko. on my face. Það er að býta voltinu. Hvað þeir eru brjálaðir sko? Alveg örgulega. I have enhanced my Þeir samt, sko, við vorum 3 á móti... Nei, Arman dó hana. Nei, ég var ennþá á lífi. Looking for shields.
Já, þú nokkaðist ekki það? Nei, ég nokkaðist ekki. Þetta droppa allir niður. Það var þetta 2v2 þarna á tímabili, sko. Eða 3v2 þegar ég var lifandi og svo eipaði gæðinni. Nei, veist, ég bara sagði, heyrðu, ég þarf að droppa. Ég þarf að droppa niður. Ég kænt hann svo nálægt í að detta niður í gegnum mappið. Þú erum ekki við það? Varstu þú? Það var svo tæft. Svolítið það. Nei, hjá mér, þannig að þegar ég þurfti að droppa. Það var bara sko tæft. Ég er ekki að djóka, sko. Ég rak mig í lyklabónum mitt og hoppaði af sippinu. Þannig að yfir að það dæminu. Þess vegna hættir svona... Já, þess vegna hætti ég að tala, sko. En þengi alltaf ég var valk, sko, því ég gæti flóið aftur upp á sippu. Annars hefði þetta bara verið gone, sko. Frábær push. Og búið á mappinu, sko. Býttu vei, er þetta sól nú? Nei, þetta er skot hérna, 2 skot. Þeir eru bara slóst. Getur alltaf? Já, komðu í. Ég kem til ykkur. Bara að fyrir að móta hverða. And go. Burn is good. Þú nærður lögur, nei. Hvað segir hinga? Já, lendur bara... Vil ekki lenda hérna meira? Já, hérna. Ég veit ekki hvað, já, hvað maður. Chillu bara. Mér er svo mikið pissa. Já, mér líka. Chill maður. Hefur ekki púsað það? Jú, gerum við Ég skana. Það er bótt. Ói. Það er nýtt tím neyri. Ég er með þér, Maggi. Hvað? Sem er skam, eða? Nei, Eða? Úrs, villis átt. Hvað? Ítla mitt. Hundrón. Takk. Hún er að feysa. Ég veit ekki hvað það var. Nokka hana, draf hana. Guðs, það er ekki takk. Ég veit ekki hversu gæðir eru. Við erum búnir. Nei, við erum búnir. Ég draf síðasta. Nice, what a third party. Very nice. Þetta var sko hvað third party and a half. Sko, þreinsið þetta. Já. Replicator on high. Var ekki bíkarinn uppi? Hver er bíkarinn? Ég er líka næst í að koma öll aftur. Já, þarna, ég ætla að ná því. Hérna. Survey beacon over there. I got an enhanced weapon. Now on my page. Look to your map. Ég er Það er fólk hérna. Sækja mér allan hennan armor cut. 1 minute remains. The ring is close. Bittur orma. Ég næði ekki upp. Þeir eru balloona. One shot. Nokka hana. Nice. Þeir voru að reyna að kóla inn vin sín, sko. Þetta er dótt. Já, ok. Þeir voru að reyna að kóla inn vin sín. Já, þetta, já, við notuðu ríkjarsbómbíkun. I have selected an upgrade. Var það búin á? Rings around the corner and we've got 30 seconds. Akkur ég með bara mag í... Extended energy mag here. Level 2. Nú, ég næði með. Ég hef battleless batteries, þau vilja fá. Charging on my shields. 10 till ring closes. Marking our surroundings. Getur þú að nota bíkunni? Jetpacki hennar fucking valki crazy núna. Check your map. Það er fólk að fæta hérna. Þetta energy. Við getum farið að hinga, sko. Nei, það er á miðinni. Ég veit ekki hvað þau vilja gera. Sko, það er... Ég held að það sé sóla hérna. Já, en svo sjónið þeirra close. Já, fyrir bara í hringin. Ekki bara. Kom með bá. Let's scope this quadrant out. Já, koma. Hvað er ég anskap með þú? Já, hún lengst í raskafni.
Maggi hoppaði niður þannig. Má ég hjálpa þarna? Já, ég bara fucking slæta og jumpa þetta eins og ég veit ekki. Yes, ef ég ger þetta þá hef ég fully upgraded innan R3-1. Allt fjölubrott. Já, ég er með allt fjólublátt práli sko, ég veit ekki alveg hvað mér finnst það sko. Ég er með allt blátt innan Volt og allt fjölubrott R3-1. Ertu að kúka eitthvað eða? Lið. Með prálunum? Nei. Ég er ekki búinn að fá sjenslega kúkunni. Hann er að jumpa þetta burti. Jumpa mig? Nei, burti bara. Að þú ringa. Ég er með eldan þá sko, við erum vandræðum. Þetta er ekki bestið spotið sko. Ég veit að vera hingað, Maggi, eða nota að jumpa þetta eftir. Nei, það er hérna, sjöfla. Oh my god. Frábært. Gerða það? Ég vil drepa mig gæð. Í gáminum. Nokkan, klapan. Lit. Vil ég elda? Ég er frá Magga. Já. Ok, Ok, já, ég er með. Býðu. Kontu, það er sjöflan. Hérna. Ok. Bara eins hátt uppi, svo við megum yfir. Ég held að megum ekki yfir hérna. Við náum ekki á þau. Maggi, gott inga. Þessi. Oh my god, ég fór að stjána þig, Maggi. Hvað var það ekki að Förum fram hjá, förum hingað. But you don't have a seat. Ég cancelaði bara straight. Nei, förum bara hingað. Bara með high ground. Við ætlum að medkit. Shit, hvað mikið. Healing my wounds. Sko, ég er að pissa. Pushing cruise over there. Myndi það fólk hérna líka. Enemy spotted. Hold up. Healing. Arkstar. You kill leader. Er bara fólk hérna? Ég skítræði við hennar stað, sko. Ég finnast það. Það er svo mikið. Það er eina fólki hérna og síðan hana fyrir fram okkur. Það getur ekki komið bak okkur. Það er ekki shape. Jú, það er shape-læðið það. Arkstar. Grenade out. Taking fire. Grenade out. Bogey Það var inside. að pussa mig hérna. Já, það er púsað. Erum við neitt eða? Hann er aggressiv. Let's go. Bless me with sight. Kjótt baka. Ói, þetta var reyðilegt. Boys, hringurinn er að lokast, þegar ekki bara fara ykkur sem er sem sko. Nei, býðum eftir. Þeir eru ekki með sóni. Við erum ekki heldur. Nei, ég veit það, en þeir eru að pussa klokkar. Tvölið að skjóta mig líka. Ok, förum. Oh my. Já, það er bönns að liða mér það sko. Gæ. Fyrir tippa. Nei, þeir eru að eipa. Boys. All father, give me sight. Choke that out. Og ég er á að jumpa til ykkur. Ó, jeez, þetta er þú. Ó, bakvið, Maggi. Mann. Hvar er Biggi? Ég skil ekki hvert þeir eru að fara sko. Inn í hús. Þeir jumpuðu yfir mig sko. Ég var one shot, ég þurfti að droppa niður. Og svo jumpuðu þið yfir mig og það var svona 5 squad sem jumpuðu yfir mig líka. Svo er ekki tag, þið taggi ekki jack sko. Go. Ég vissi ekkert hvað þið voru. Ég veist bara, ég held þeir að flýja, þá var einnig að fara inn í hús. Deploying recon beacon. Replicator incoming. Ég var bara ekki með. Það var ekki val hjá mér. Það var ekki valin. Það var ekki val sko. Það var svona 5 squad sem jumpuðu yfir mig sko. Og ég var one shot. Það fela mig niður. Ó, flatlæri með, nei, ég er í með 3-1. Þau eru tæpir að klessa bæjum. 45 seconds till ring close on the asset. Don't let me carry you. It was not my time. Nei, ég er með allt fjólublátt á. Hvað er bóksum mitt? Eru ekki í því húsi? Nei, það var hérna. Ó, fuck. 30 seconds until the ring closes. You like cutting it close, huh? I dig that. Hei, hérna, Amp over here. Power boost. hérna, hvað heitir þú? Biggi? Þú eru alltaf aftur. Ég er handtekinn. Ég er með gana. Nei, þú getur alltaf aftur þá. Já, ég er með eftir. Ekki pussa? Það er alltaf. Let's go. Já, 7 sekundur í ringin.
Care package over there. Eru vissir það? Það séu sem ekki ringin, sko. Squad left, sko. Ó, ok. Chillum það. Ring's closing. Care Þeir eru ekki að fæta, package sko. over there. Let's get on that. Level 2. Jumpa á okkur, jumpa á okkur. Close by, visual clear. Jumpa á okkur, jumpa á okkur. Við erum fókt. Eru inni? Og það er vekkur hérna, ég kemst ekki upp. Ég heyri Creeper, þetta er skeri. Hérna, Bogey spotted out there. hvernig sá gæðin? Hlutu. Reloading. Marking our surroundings. Hvað er Creeper? Ég veit það ekki. Ég er alltaf. Alert Okay. 5, Valkyrie actual. Ready for burn. How copy? Main engine burn. Tally on Good bandit now, out there. Ég veit ekki hvað við viljum spila, sko. Ég er á góðan spot, Birgir. Ég er með, já, við erum, þannig við erum hringin. Hvað ert þú? Maggi, hvað ert Þeir þú? eru á brúnni, eða ekki? Ég er þeim. Þarna. Bogey. Reloading. Æ, þeir eru með Við Maggi erum með þar. Maggi, sko. Bogey Eitt right gæðin here. hérna. Á engolað það er. Já, sækja engels. Þetta er krakkaði Maggi. Ok, þeir eru líka með fullt af rampartveggjum hérna, það er ekki leiðum að múfa. Þannig þeir eru með nasty rampartveggi á okkur, sko. Marking our surroundings. Maggi, þú voru að hugsa það að ég er Við erum á, sko. tæpur á sjálfs. Já, ég líka. Ég er með eitt eftir. Hérna, annan. Thank you. Ok, chillin boys, við erum með sónið og Charging on my þú veist, shields. við erum... Já. Ég er ekkert hlaupa, það getur verið eipa. Já, það Já. var ég veit. Sight. Beint á okkur. Þeir eru komin mjög nálægt. Active enemy. Ég pössa brúna, ég pössa brúna. This way. Þeir eru að... Nú, sko. Bíðum bara. Þeir eru nálægt, mjög nálægt. Já, mjög nálægt, mjög nálægt. Airstrike. Fire low. Ég er með neitt líka, er þetta eitt? Nei. Nei, ég... Ó, ok. Það er safe hérna undir mér. Maggi, það er safe hérna hjá mér. Ok, gott upp. Ég kemst ekki upp. Og seint. Birgir, þú ert Creeper það. Já, ég veit það. Komi, við erum með það. All father give me sight. Ok, senst þetta. Krakka, Oltur er krakt. Ekki leiðum að byggja vekk. Trust in the all father. A trail to Anscoti. Let us catch Sko, ég er them búið on með the þessi white healin minn, sko. Final round. Og healin minn, sko, ég er búið með allt. Þeir eru að stara á mig, sko. Ok? Bogey here. Nei, joke. One shot! Oh my god. Using a Phoenix kit. 45 Get ekki múið það. Sjóðir vekk. Nokka Oltur. Ok, ég er að koma, ég er að koma. Krakkaði hana. 2 nokkt. Krakt. Nófir, Maggi. Hippi, á mér. Let's go. Þetta offhækja var frábært. Þetta var næs angle orðan. Það var ekki þetta angle. Sko, ég ákvað bara að fara seint með þetta. Ég kemst ekki þessu upp núna. Fuck. Ég held að það voru low á heal, sko. Já, það hlýtur að vera. Apex champions. Af því ég one-clippaði eitt gæjan hann og hann healaði ekki, sko. Já, ég er næstu komin í rangt guld 2. Að við höfum unnið þetta með engin heal og technically ekki besta staðinn, sko. Við höfum alls ekki með besta staðinn. Hvað meinar þau maður? Þetta er besta stað heim? Þetta hefðu við ekki átt að vinna, sko. Við erum með svo mikið low ground. Gæðir á brunni voru með rampartveggi, þeir voru með Creeper. Hvað gerðist við þá maður? Ég veit ekki maður. Og já, líka gæðir á hliðin okkur. Hún notaði ekkert síla, eða? Nei. Og gæðin sem voru að pressura okkur frá hliðinni, hvernig dóu þeir? Þeir lentu í svo miklu pinchi að Já. Ég sá þá aldrei, þess að hliðinni.
Þeir voru það bak við húsi og jump-hötuðu inn í hinna gæðina. Þeir voru að deleta mér, sko. Þeir voru að fucka mér upp. Ég sá þá aldrei, sko. Já, þeir voru uppi okkur, sko. Já, bara ón á okkur, sko. Nei, nótök, ég sá það ekki, þú veist, þegar Bangalore kom, þá fann ég undir öllu, þá hoppaði ég niður. Já. Þá var oktaðinni bara ón í mér, allt í henni. Bangalore er líka hertaði mig, sko. Það er á Valkyrie? Nei. Join me for live fight. Fight strong. It is a kiddo's shot is enough. Killing keeps you full of life. Introducing your champion. The hunt begins. Það badgeið, bannurinn. Champion. Ég og Maggi með tryhard bannera. Hvað er þið með? Láta, bara, good looking banner. Ok. Hvað er ég ekki með good looking banner? Jú, ég er að segja, við tveir, en Maggi var ekki sérstaklega. Já, ég er alltaf með hunda og þarna, eitthvað. Nessie, alla Nessie hana. Nessie Hvað er það? 1. apríl eða eitthvað? 1. apríl banner. Já, hvað sem þess. Mozambique náttu með Messias. Já. Fuck, það er mörg skot eftir þig. Hvað er allir að fara? Og við ætlum sóla þessu ofta. Okay. Galleta á boardwalk. Ef ekki að... Norman, þetta er í gull senast þessum. What? Já? Nei? What? Ég sá hana banner stótið hana aftar bæninu. Þetta er bara í þetta sísunni, það var ekki síðast það. Þetta er bara rank sem þú ert í. Þú veist, þegar þú ert í Mayhem eða eitthvað, þá getur þú séð þegar maður er að droppa. Sjöfnir það vakk. Góð ég með rusl, góð með eitthvað gott. Ég er með IVA 1, sko. Er ég að renna það? Nei, ég get ekki að renna IVA 1. Það er þetta í. Nei, hvað er ég? Já, slást. Við erum bara að scanna, það var allt okkur. Survey beacon here. Dibs. Ég finn ekki þrítam, þá... About enemies. Check your map. Hvað er Ef allir við sýttum förum á og húldum hana, ef við förum á þörtum hana Lotus, þá fáum við hérna armor upgrade í leiðinni. Ok. Og ég er fucking nálægt því líka. Þannig að hendi út fyrir mig. Enemy is moving for live fighters. No one is... Nei, það er eitthvað best. Fá armor. Erum við að þarta? Já. I'm on my way, I'm on my way, Þeir að I'm fæta on upp my fyrir way. mig líka, sko. Já, þú ert bara komin lengst út í raskat, maður. Forget that. I've chosen an upgrade. Thanks. Já, þeir eru uppi. New kill leader appointed. Care package being delivered. Oh my. Og við... Care package dropping by for dinner. Fucking, nefnir að hljóra. Drills tearing through. Tear it up, wrecking ball. Þú ert einn, allt, ó. Já, ég veit það. Give us a sec. Það sem ég Recharging my shields. Velta burt, sko. Reloading. Ég verður að pinga. Bad dudes over there. Ok. Ó, uppi! Target spotted. What the fuck, boys? Já, hann var upp á. Ég Hann hérna. var upp á hann. Nokka hana. Þeir eru inni á mér. Nokka er einn, þannig til hægri. Byggi, á pinginu mínu. Nokka er. Target spotted. Ég er hjól, sko. Scanning the area. Og leið vinstra megin líka. Leið vinstra megin, chill. Já, ég chill. Reyna að flýja. Við erum... Ó, nei, ég dör. Næstu í crack, nokka er hann uppi. Hvernig fokkan leiði þetta? Á mér, eipa. Akkur er eipa enni?
hræðilegt hleypti á hann bara gunna þér Ég er að vinna í ok, við gætum við Reservoir Chill aðeins Já, ég er Reservoir allan Ok Nei, þeir eru að stara þig sko, þeir eru að stara þig Ok Ái Ég held að það er hílað Ég hílaði, ég sver, ég var bótcheckar og var bímaður með okkur vallarna eða eitthvað Hittu þið bara svona öðurlega Ójá Þetta var smásas Ég var með 16 Og ég hefði átt að sjá hvað ég gerði Þeir skutu við allir þrír með volt á sama tíma fyrir 16 Bara fyrir því dó Ég hefði átt að hlusta á Magga þegar þeir voru að stara á mig Ég hefði átt að fara baka Bara 16 Bráðnaði þeir bara Já Nei, þetta Bráðnaði Það er út af því að þá verður allir að tellja inn, þú veist Já Í stæðan fyrir að stopna upp eitthvað Ég var 1 sreins frá því að vera full health Þeir hafa bara deletað þér Ójá Hittir gær Sen heyrði ég það þeir voru jumpað löðu í dó Þarna fekk ég audio það samt sko En ég skil ekki að hverju bæði leifur svona fókusað okkur sko This is your champion. Ég hefði að vera aðeins lengri að komast í hætti Já Þeir voru bara að skjóta okkur þannig Þeir voru ekkert að fæta Svo komum við og þá bara skjóta þær okkur Það er ekkert We meet at last. My arch enemy, the greatest warrior that ever. Oh, my bad. I thought you were someone else. This is Það 12 eftir sko Já, ok Hvar er hotdropið á þessu mappi? Þetta Hætt Í alveg, ok Já Lendum upp á Nei, ég meina þú veist yfirleitt hvar lendur fólk yfirleitt Þú veist eins og í World's Edge ára Cage Já Þetta er alveg Þú veist þetta fer svo mikið eftir í hvar CSM lendir í eða HAL lendir í Mér líður svo það sé alltaf bara hotdrop Hvað er HAL að lenda sko Þegar var að krafta vopn sitt We are inside the ring. Good faith. Hvað er þessi gæðir? Lópa Q eitthvað Lópa Q Undir Á okkur, undir okkur, já Getur þú skannað niður? Já Scanning the area. Droppa hana Gæði hérna I broke an enemy shield. Ég gæði hérna á ykkur, eða? Charging up my shields. Hvað er neðist það? Já, við erum á neðstöðinni Takk, á mér Ég smókaði hann úr, hann er one shot Draf hann Finn sem Armsoppa Ég var armarinn Ég er ekki að skanna mig Hann er komið hérna Get ég hreift mig Biggi er lagandi Biggi er Hann er bara að neita Biggi, ertu á lífi? Biggi Heyrið í mér Ég krasaði sko What the fuck Já, ég sá það Heyrið í mér Maggi Ég kom tilbaka Maggi Já, ég er þetta Já, þú ert að heyrið í mér Krösuðu allir að Nei Ég bara sá Biggi, þú varst að hlaupa á staðnum Guður, ég krasaði hard sko Ég er uppi Hann er hér, reyna Nokkan Hvor er hann? Hann er uppi á mér Ég er að finna hann Ég er að híla sjálfur minn Heldið maður, heldið Hann er að respauna loft Heldið hans árnáð svona Þegiðu Ég er að nota medkit Guður, hvern Ég held ég verið dauður því ég krasaði sko Já, þess að spyrja eftir lifandi af því að þú bara hljóps á staðnum Já Ég ætla bara að segja Maggi, Biggi er farinn Biggi er horfinn
Akkur ég að krasa alltaf? Á mér! Marking our surroundings. Takk, oh my god, ok. Það er á þér. Hvað er í gangi? Er þetta með rat? Með Rötch. Þetta er maður að Ég er audio inn í mér. Það er með rat, það er alltaf. Making contact with enemy. Hann gæti verið að fara oftast við bananina. Champion's out, huh? Throne's ours for the Já, taking. hann er, hvað var hann að droppa blúna? Nei, þetta var respawn ykkur held ég. Hostile close. Hérna. Enemy spotted. Be aware of the new kill leader. Charging up my shields. Og... Já, respawn aðeins lengra. Nei, þetta er alveg, þetta hlýtur alveg góð tím sko, þetta... Það er samt það. Þetta er með Raging hleypur að rátt. Nýbúið sér goltið, Leti hérna. All father, give me sight. Grenade. Hostile right here. Þetta er á svingjan. Broken enemy shield. Bro, hjálpu mér! Ég er á maðurinn. Hvernig Já. það var svo? Hver eru þið? Ég kom inn í húsið. Recharging my shields. Þetta var Nei! Wait. trúið sem þessu. Sveistu bara. Hvar voruð þið maður? What the fuck? Ég var næstu því komin til þín. Þetta var svo eðilegt. Ó, bæta. Já. Svo þetta, ég skaut hana. Get what catches my eye. Já, þú pingið þitt var á hátt fyrir hann sko. Eða hans ping var á hátt. Þú, Sko það, ég heyrði svona þú tikk. ert ennþá lifandi sko, en samt dostu sko á skjáðum. Ég heyrði sko tikk. Þegar ég skaut hann. Maður, what the fuck? Þetta er issue að vera á Íslandi. Lengst í burtu frá öllum serverum. Gaur, þessi gæði var literally 5 damage. Ég næði reloada aftur. Og þá eru allir gæðinni komin á mig. Og ég eði heilu klippi í loftið sko. Ég reyndi að white swinga húsið. En síðan var ekkur á balkoninu sem ég var að koma. Ég held þið værið með mér sko. Ég held þið komið með mér. Ég veit ekki hvað Maggi var, ég veit ekki. Ég var, sko... Það lúta litli fucking Jewin þinn sko. Ég var að Það lúta, segir mér var svona. Þú varst með lenda hjá þér, ég var að jumpa. Bósó, þú ert Octane sko. Hvernig er þetta svona langt eftir á? Þú ert fljótasti gæðin leikir sko. Ég vildi ekki að það slást. Ég var að þú sást mig, ég lendi. Nei, ég sá þig ekki fyrir en ég var bara dauður sko. Þá varst þú að svunga ykkur að þrýmenn sko. Ég var búin að dauður í svona 10 sekundur þegar þú mætti sko. Nei, ég sagði dánast. Þú fer líka svo deep inn allt í einu, eða þú veist. Trust your senses. Já, því að þeir voru respawna, double respawn sko. Þeir voru ekki góður og ég sko, ég one-klippaði, ég gerði gæðin 5 damage refnum. Og hínu gæðinu voru að lúta sko. Við hefum átt að vinna þetta allan daginn. Not gonna lie, þetta var hræðilegt sko. Introducing your champion. Ég krakkaði minn, þannig uppi. Ég var sko, hann var sama saga mér og þannig að gaurinn uppi þetta hér hægri. Maggi fokkaði þessu upp, nætti. Ég er að fýblast í Maggi. Þetta er karakterinn í leiknum og samt seinasturinn í fætinn sko. Fuck you, Maggi sko. Maggi er að fokka þér. Já. Þetta er svo weird, þeir respawnuðu, þú veist, sitt hvora megin við heights. Já, ég veit það. Hvernig fokkaði rotate'uðu framhjá okkur, svona, þú veist. Dickhead svona, ég hata þessi gæði eitthvað svona. Ég veit ekki hvert sorry, ég hoppaði bara út. Eitthvað utan mig, ég pirraði yfir þessum bæt sko. My bad. Reboot. Ég sé fyrir þetta ok, ja? Ég reynir það.
Afi mig. Getur þú það einhver? Ég kann ekki alveg staða. Nei, ekki heldur. My weapon has been enhanced. Now, very hot. Countdown. Ég var með Hemlock í þessu leik, sko. Hemlock var alveg að hitta smá, sko. Það er fjór. Var nefn í. Maggi var með RE. Var það ekki góða? Jú, ég er búinn að vera að reyna að venast henni, sko. Hún er fucking góð, sko. Hún er fucking góð, sko. Hún eyðir, sko. Bara aim assist Hún manni. deletar. Hún ándjúst til lítar, sko. Bara, og ég, þú gauðir, bara ekki miða inn með henni, sko. Ég er literally það sem þú átti að gera með henni, sko. Hún er fucked, sko. Bara alls ekki miða henni, sko. Extended heavy med. Forget that. Hún er svona pínu Havok, finnst mér feelingur í henni, sko. Optics here. Close range. Hobo booster I could here. use that. Not too far from ring. Got 10. Og með það heals. Optics here. Close range. Movement in progress. Við fengum bara fínan són. The ring is moving for live fighters. What? No one is inside. Fínasti ringur. Ég er reyndar ekki búinn að finna... Æ. Ég er búinn að finna... Hvað dippaði ég? Faster, faster, faster. Ég dipsaði hana hvort hann. Það var Þetta. Take them. Nei, það voru tveir. Ég pingaði einn af þeim, sem manni ekki hvað það var. En ég er búinn að taka hann sem pinga. Og hinn hvarf. All father, give me sight. Our aim is Og ég er soltin á. enemies lie that way. Care You package can- on high. Favor from the gods. Jump pad out. Hvað er þetta? Er þessi stað bara fátækur fyrir heals? Já, kannski. Sweet. These babies look. It's go time. Þú segja það. Það verður mikið að gera. Care package. Care package over there. Ég ætla að sækja hérna armor cutsinn, svo kemur til ykkar. Á, ég hafði þess rísna í... Sentinel care package. God damn. Attention. Ég hafði það Kill leader. skæna bíkunni. Great distance between us. Allant. Leader appointed. Maggi, það er eitt í Og vinstri ég kom over. til ykkar, að. Jú, Maggi, það er bíkun... Eða, Íva Horfestur. Leveled up. Gladius. Be aware. An Evo harvester is here. Hvað á ég að pikka upp Gold Senti í það? Nei. Ykkur hvað? Must go faster. Gold Sentinel? Nei! Nei, Fuck. nei, það hoppar ekki niður. Nei. Ég hoppaði niður, sko. En ekki, ég lendi að gjöra þið, sko. Já, ég held þú að hoppa út úr mappinu. Nei, það var tæft samt, sko. Ég vissi ekki að það væri drop-off, sko. Hvað er ég að heyra? Scanning the area. Ég finnst alltaf eins og ég heyra fólki labba maður. Shield battery here. Þú getið flóið upp samt, sko. Það var bara Found some dómur. extra supplies here. Barrel Nei, stabilizer nei, here. nei. Það er fólkið á brúnni, Maggi. Röfnett, tilbúin. Jú. Hann hoppaði af, hann sá mig örgulega. Men hann var sko perfect bara beam hjá okkur. Hann hoppaði til vinstra meginn á brúnni. Okkar vinstri. Það er gaur hérna lengst. Heldur þessi Rampart. Rampart eða Conduit. Hvað er þetta? Þú erum kóli gunna. All father, give me Respawna. sight. Já, það eru rísmanna. Spotted. Einmynda. Me. Næst, hann náði. Trust in the All Father. Krakt. Squat. Top of the chimney. Sorry, ég eldaði það. Nei, ég kjúði það. Það var alveg vart. Let us catch Og the ég eldaði líka. Annað skaut, annað lif. Fuck. Annað lif. Check the sectors. Another squad is incoming. Skjóta hann, Maggi, skjóta hann! Hvar eru þeir félagi? Ég var spennaður að gæðin. Target.
Amazon. That one down for the count. Oh my god, hann var líka lífur. Sko, ég er á hræðilegum stað. Annar respawn. Ekki mitt. Nei, ok. Beggi, er ekki inn hérna? Á bílnum? Nei, ekki. Hoppaði niður, what? Neðan okkur. Já. Finnst þetta jumpat á mig eða eitthvað. Nate on, GG Nate. Holy shit, hann flaug. One shot. Fuck. Gæi hérna. Ok, það er svo mikið leið. Upp. Það er svo mikið leið. Ok, fyrir maður þurr. Chillum. Leið hérna líka. Þú gæði smókið þeim ekki, ja? Gauð, hvað er mikið að liðið hérna? Með 48 damage, ég er að gera svo mikið. Got company out there. Lið hérna, lið bak við á. Hvar er onskoti? Er ég Liðið bara... sem við drápum næst í, sörkulegðir okkur. Skanniða. Replicator on high. Hérna. Inni hérna. Krakka hann. Good jump. Herru, félagi. Ég bara gefst upp, ég ætla ekki að píka aftur. Mér nefnir þessu svo ég get ekki gert shit. Hann að smókið minn hílar á hann. Já, ég bara þóri ekki að vera aðna á brúnni. Skipt ekki máli hvar ég er. Kompus. Koma, ok. Vinstra minn. Lið hérna líka. Hann tjöpa þetta. Passa, fuck, ég vil bensa liðum. Já, leiði þetta frá okkur, sko. Við erum á 30 þetta. Síðu, okkur er að koma. Come on. Döð. Finnist þetta. Það görur hérna inni. Hann finnst þetta. Getur þú að skanna það? Nei, 11. Leið fyrir aftur mig. Góði. Hvernig leiði þetta? Ég held hringir. Ok. Akkur ég alltaf svampurinn? Ég búið með smókið mín. Ég er alltaf svampur. Gauður, ég hati þetta maður. Alltaf ekki bara ekki gæði fyrir aftur. Ég er svampur, Svein. 10 seconds till ring close. Let's go. Maggi, ég hefur. Hérna. Respawn. Nokkaði Mirage. Fyrir boys, hringurinn er að lokast. Það var respawn á okkur. Já. Respawn á okkur og hringurinn er að lokast. Sáðu lendi niðri. Hvað er svo þriði? Ló Maggi, ló. Lið hérna. Eða gæi. GB krakt. Þeir reyna... Ég er með eld, sko. Þeir eru komnir inn í zónu, sko. Hittum að hérna, ekki leiðum til okkar. Hérna. Sko. Þeir eru hérna. Fuck. Mirage dó. Er það Wait out. það? Ég er til. Ég vil. Þú verður náttúrulega að láta bara jumpa það neyði fyrir okkur. Lead the way, sko. Ég var að sjá gæðin hérna. Takk. Hann er betur án okkur. Frá, GB er bara... Takk fyrir mig! Oh fuck. Vill hinga þinn? Viltu góður á hana? Ég veit það ekki. Skjóðu ekki mín! Fuck, þetta balloon spjarkaði hann, sko. Það var allt á mig. Hvað er? Ok. Komið hérna bara. Rísetta minna á britt.
ég er með þér. Hvað viljum við gera eiginlega? Hringurinn er lítill, 7 skot eftir. Komið á hæ? Erum við ennþá að chase þessu gæða? Nei. Ég er með þér. Erum við ekki að chilla aðeins eða? Jumpuðu þetta eitthvað upp á hinabrónu sko eða eitthvað. Já. Þú getur verið svona gibbi alltaf sko, svona það gibbi. Já. Takki heavy ammo. Það er henni. Light ammo here. Thank you. Ég ætla að leiða. Má taka. Ammo here. Creeper. Gæði náði R1, nei hanna... Gæði náði fucking Karin sko. Er þetta ekki bara þetta liða? Akkur er þetta gibbi? Got company out there. Þetta er ekki lið sko. Já, 100%. Þetta Creeper sko, þetta er hræðilegt. Er þú með Creeper? Nei, það er Creeper sko við það. Það er bara þetta ljóð svo skeri. Já. Hvað er engin hefði í það? Hvað er hérna? Target over there. Bí. Cancel that. Bara stefn Hér. Nei, þú ert svo lóð. Enemy spotted. Weapons looking fine. Þetta er nýru hringur fyrir Nemesis. Hvernig er þetta? Er þessi staði góður sem við erum á núna? Já. Gátt eða? Við lið á okkur eða? What? Champion out. Nei, hans ég heyri eitthvað, já það Já, stimma. Tilbaka! Nei, það. Hvernig? Ég er með þér, bí. Lífandi. Já. Replicator being Hver er það? Er þetta ég eða? Nei, við skönnum henni gæður sko. Someone traveled through here. Hann er rattaðið next door sko. Marking our surroundings. Hana. South. Hann er bara full í fari. Vinstri. Shake a leg. We've only got a minute. Ok, fókusum bara, við veitum bara að það er ratt fyrir aftan okkur. Eru light? Á, ég get skilt ekki. Við veitum bara að það er ratt fyrir aftan. Kill sérna, kill sérna. Oh my god, hann vann. Let's step Ég get ekki Nemesis. Hvað er hérna? Bara smóka það, það þekki ég það. Prísbóna hérna aftan okkur. Þetta er gæinn það. Ok, ég veit ekki sko, við erum reyna að segja okkur stað í sóninu það. Það eru gæjar að brunna á mót okkur sko. Við erum eiginlega bara að hræða þá gæja... Það lýðis ekki fyrir aftan. Við erum sko samlagunni. Eru gæri áfram? Hérna. Full skott. Tökum við hann. Hittum það bara, dreifum það. Eru að fara á brúna? Já. Þetta er gibbi í leiði sem við vorum að chase á hann. Vindur okkur. Wow, Creeper. Hvar? Rest. Er nú? Hann jumpaði eitthvað. Ég smóka inn. Ég ná hann næstu. Draf hann. Draf. Hvað er mitt? Ég er svo stennur út í sóninu. Nei! Þessi oktin er svo fucking tregur. Gauð, ég draf sjálf. Shit. Þessi oktin er mesti hálfviti. Ég er ressa búin Maggi. Maggi ress. Maggi ress. Hvað inn? Maggi. Á píka. One, nei. Álbad. Já, Skjóta hann. ég get ekki. Skjóta hann. Nei. Hann er hérna.
Hann er hérna, byggja myndi. Ég er með sentinel bak mig. Ég held að það var bara fleiri en einn, en það ekki. Þessi Octaneinn triggeraði mig svo mikið sem að hljópa alltaf burtu. Hann náði burtu. Já, hann kreipir að mig, sko. Hann kreipir að mig, bara sko, hefði ég hittar eitt skot í þetta þannig dáið. Þannig að þegar við vorum á brúnni. Fucking sveittir endgames maður, Jesus. Svona á það að vera mann. Það er betur með Dark Souls. Ready to dive? What if we ditch the rockets? I am prepared for the fight. Introducing your champion. Life is meant to die. Accept your fates. You're standing on the wrong side of the shield. I won't let you down, even when you're down. Hvað finnst ykkur gaman að lenda á þessu mappi eiginlega? Ég veit ekki alveg hvað ég fíla á þessu mappi, sko. Ég hef ekki verið sérstaklega stað bara að droppa ykkur starf. Það er gaman með drop zone svo að maður ekki áhuga þetta. Það verið 3 eftir. Shipyard. Ekki bara. Shipyard. Það er leið að lenda viaduct. Ég er hérna fjúst. Leið að lenda með okkur, Ó, ok. Lendi inni. Eða hvort, ég geti verið, nei, þetta er allt. Ég er fjúst, þannig að þið finnið þarna að ég fæ endless Q-dótið. Ekki endless Q, en Já, hann að faster call og... Það held ég sé mjög solid með það. Já, ég er alltaf mjög pirrandi með það. I have enhanced my weapon. Glory awaits. Shotgun bolt here. Level 3. To those who need it, there is an extended energy mag here. Level 1. Optics here. Mid-range. I need it. Hvar var þetta? Á hana. Thanks. Weapons in hand. We're ready to attack. Look to your map. Hostile spotted. Attention. There is a new kill leader. Got us a new kill leader. Wouldn't mind saying g'day to him. Let's go faster! Er ekkert svona armor kast? R99 here. Það fer ekki strax. Jú, það er eitt hérna. A new Warhawk is On at that time. Got us a care package coming in. Found an extended energy mag here. Level 2.
Skil, við erum með svo fucking mikið að grenades, maður. Maggi, var Bloodhound alltaf með hlutin þegar þú skæna crows? Hvernig kom það í leikinn? Care package over there. Let's get on that. Það bara fyrir ekkert talleikur síðan. Já. Já. Það eitt af modern dotinu. Já. Það samt alveg langt síðan það kom, sko. Got some extra supplies here, Pops. Laser sight here. Level 3. Þessi leikur old as fuck. Ætla ekki vera að hreyfa okkur? Jú. Ég að fara á ráðistörum. Optics here. Close range. Ég bara kem. Hitti þið þar. Scanning the area. There's a great distance between us. Careful. I have selected an upgrade. Standard stock here. Level 2. Alt creates persistent flames, jumps near you attack for boost. Já, ekki bra. Takk. Það herla. Kjúaðu sjálf. Bara fucking skýst upp í lofti, sko. Það bara octane pad. Þetta svona skill, sko. Að nota þetta í fight eða eitthvað crazy, sko. Já, farið bara að, high point. Það getur hoppað upp á byggingu, pushaði eitthvað þannig. En ég get alveg ferðast hratt með þessu, sko. Ég bara alltaf með þetta, sko. Já, nærða að skjóta þér áfram. Já. Ég er alveg til í þessa byrju, sko. Ég mývakka, Vili. Ég finnst það líka mývakk, sko. Þú ert ekkert special, ég er líka mývakk. Ok, fyrir ég. Hei, það fólk að rúta þetta. What? Já, nótu. Hvað verður mitt? Það var tekið, hana... Nei, hann hérna. Greint, ég er bara, eitthvað. Ringlaður. Ég veit ekki hvað þetta svara. Langur vinnudagur, hana. Hellinga energy. Óttinn á mér. Oh my god. Það er sorry. Charging on my shields. Það kom að á mér, eða? Á pingin mér. Ég er að skana. Sorry. Ég heiti ekki neitt. Portalið, það er S-portalið. Hvert? Þarna. Nokkað! Ekki nokkast. Hila. Ég nokka eitt þeirra, sko. Hérna. Ok, hann one shot. Æ. Oh my god. Já. Það er eitthvað núna, sko. Ég skil ekki hvernig ég er að tapa þessu, sko. Það er hann deipaði bara. Mér finnst þeir svo fljótir að rassa. Holy. Híla. Not all of us are inside the ring. Victory lies there. Recharging my shields. Það hlustu bara. Blessings upon us. A replicator descends. Ára næ ég aldrei að... Þetta var ekki. Það er alltaf víkun. Það er replikun. Let's go that way. Maggi, hvað er þú á lífi? Þeir eru ekki á þér? Þeir eru ekki þeim? Jú, fór niður. Ég ætla að láta það bara finna þess að þeim ekki. Ég skil ekki hvernig ég tapaði þessu vonni líka, sko. Hver er Fusin? Fusin sem ég nokkaði. Ég fór og ætlaði að finna þessan. Og þá var hann, út í hodni, búinn ressan, haldandi á öldinu sinni, leiði ég labbaði inn í húsið, þá bara... Þá öldaði hann, sko. Hvað er reflekitur? Og svo bara charged... Hvað heitir fucking heavy bissan sem getur charged með... Þetta? Já.
Nei, það meina Charge Rampage og bara dug inn í öldina, sko, þetta var ógeðslegt. Ég veit ekki hvern spilar svona. Hver fucking spilar svona? Charge Rampage? Hann öltaði inn í herbyggið sem ég kom til að finna hann í og svo bara Charge Rampage, hann var búinn að charge hann, sko. Hvernig er hann er búinn að ressa hann er búinn að chargea Rampage sitt og reddi með öll búinn að heala þegar ég lapp inn. Þetta er Mirage líka, Mirage. Já, það var bara insta-res og heldið hans fyrir upp eða eitthvað. Já. Já, og öll þessi perk og það bara meikar ekki sens lengur að ég nokka hann pushinn. Marking our surroundings. Care package being delivered. Ég náði fyrir backshots á það, svo bara turnaði og bara instant, ég átti að dá. Já. Was awesome. I'll use these back for a Bonnie. All father, give me sight. Ég er að pæla í bara, ég er eins og rage, hérna, ég er að pæla í bara, ég er að devotion, sko. Level 2. Fuck þessi gæja. Devotion. Dibs. Nei, hérna, Nemmi. Nemmi er ekki það góð þetta season sann, sko. Ég verði að segja það. Ég er hryllilegur. Mér finnst Hemlock betri, sko. Compadres. Af því að Nemmi, sko, hann er með of mikið færit fyrir long range. Ég er ósamlega því reyndar, sko. Herri, sérðu hvað er á mér, eða? Binnið þarna. Nasty binnið þarna. Ég gefur okkur crazy byssunar. Lucky for you, I've got some extra supplies here. Lucky for you, I've got some extra supplies here. Looky here, lads. We're inside the ring. Ekki bara þeir. Nei, mér langar að reyna að sjá þessa gauðra sem bara koma. Ég ætla að segja þetta binn. Ég er með zónu, ég er bara... Já, góðið spott, sko. Let's be honest. Bara ég heyri svo svaklega mikið fight. Hostile spotted. Ég er að opna binnið. Found an extended energy mag here. Level 3. Woohoo! I am max level. No play exceeds me this Jump day. that out. Sko, Maggi, það er fólk sko hérna. Bara hinum með við. Ég held að skilja ekki hvað ég droppaði mikið af góðu shitti líka, sko. Já, baka nót. Þetta er fokkið mikið gott shitt á þessu binni. Lagflannana, beint á brúnni. Prí er svo pirrandi. Hæru, boys, þeir eru fokkið lengi að þessu maður. Vil ég ekki koma að segja hennan Creeper, eða? Creeper, hver á? Það er stressing mig, sko. Að við fáum ekki hennan Creeper, sko. Maggi. Og ég að taka Creeperinn, eða? Já, þetta. Veit ekkert hvað hann er. Enemy spotted over there. Ætli ekki... Hvað ætlum við að spila? Við erum svona nokkuð að slást. Við erum að slást heilt tím, sko. Boys. Ég er á besta staðnum á mappinu, sko. Hvað er þeir bara hann á vagn? Lið á mér. Ég er að koma til í það. Já, þeir eru skjóti ykkur lið sem á mér núna. Er það á góðum staða? Ekki lengur, við vorum með fín. Ef við taka húsi aftur, eða? Ekki, á okkur. Á eitt. Tökum húsi aftur. Ok. Ég hef endalist ammo Creeper bæða vei, þannig... Úff. Þetta er bara hús við Creeper. Þú veist beint á mótöku byggi, á þessu húsi. 105. 105. Það var okkar.
markið að þið sjáuð. Eittin uppi, eftir uppi. Í lokunum. Launching me knuckle cluster. Hittur hann eitthvað? Já. 45 seconds till ring close, amigos. Don't let me carry you. Hvar sjórasafnum? Ái! Fuck, það er kæftir. Ég með Phoenix. Hérna. Þessi charge er alveg hættulegur. Píkaðu. There is a new kill leader. Got us a new kill. Here comes the old knuckle cluster. Almost there. We are close to the ring. Juicing me shields. Medkit here. Use the map as your guide. The ring is Fyrir með næsta hús. Þessi hliðin á inni, sko. Við erum inni hérna úti. Bak. Baki. Oh my god, ég klattaði það. Hann er mér á. Nokkan. Ok. Finna. Á þér, ykkur. Hann dippaði. Er hann inni eða? Komið. Brá, ég... Hver er þetta? Takk. Ok. Hérna. That one's out for the count. Inni. Hérna. Inni. Kreipur að mig. Já, kreipur að þér. Yo, cracking enemy shield. Það var ræsabúl. Come on, compadre. Get up. Come on. 1 minute and the ring's spitting distance. I'm proud of you. Ok. Baki, getur þú jumpað? Getur bara satt það niður? Shoot the frag. Arcstar. Brings Ég hef neitt spamað þetta. Ég hef neitt að... Mér nokkur. Takki, Please. hvað eru þeir eiginlega? Ég get ekki, ég er nokkar. Baki, þú hefur getað klart. Takki, ekki neitt. Ég er fastur bakfið. Ég heiti svona 70 Nei, ég er ekki fastur, ég er bara að fela mig, þú veist hvað. Hann er rössað inni. Þú veist, ég heiti svona 70 neitt í hús sem ég engi var inn. squad's cutting in. Deploying me knuckle cluster. Náttúrulega læs. Ég hefði kannski getað komist til Bigga þegar hún það jumpaði. Heads Yeah, up, here. we're not on. Rings close in 10 seconds. Hold on. Það er ræsíkur, bro. Veistu það hérna? Got some bad guys here. Ég er kinda ræsabúl. Meira en... Nei. Notaðu bara dresslið upp. Að lifeline og einhver fyrir fram þig. Nei, þetta er ekki... Úf. Er ekki lengur liðin á mér, eða? Jú... Úf, vel gert. Hvert? Völdu yfir. Undir brúna eða ég veist annað lótt. Eitthvað... What? Hægir. Á bílum, næstur. Kjúa þeim. Guð, þið verðið að tagga, sko, ég sver það, sko. Ég var að horfa á virkið. Ég var að bíða eftir að Maggi, hann var svona indecisive hvort hann ætlar að ressa með ekki. Alltaf, góð leikur. Þetta Já, var já. hellinga. Maggi svona byrjaði, hætti. Guys, þetta er svo frustrating að ég er að spila svona ról sem ég reyna að horfa yfir ykkur, skilur. Já. Með endalist ammo í kreipur, sko, og 70 grenades. Gauður, ég hef endalist ammo í kreipur og ég hef bara grenades. Ég var aggressiv, akkur hoppaði ég það niður. Bokk! Já, ég man, það var lítið af fólki að, eða mikið fólki að það sem var degja. Gauður, ég klattaði eitt liðið á hann, sko. Gæði hann upp á. Ég var kreipur að þér í hausinn, eitthvað. Hvernig eru allir með kreipur líka, hvað er... Það var bara svona, potaði bara bang. Trust yourself.
leikurinn bara orðin ógsta hektik. Það bara endalaust loot, endalaust fucking eitthvað. This is your champion. I am the jump master. I stick a fork in you, you're done. Great, now I'm hungry. No adversary I'm the jump can master. stand between Hann ég að me spila and dagsson ekki? Á morgun? Já. Er þeir morgun með það? Er þeir sund? Já, ég veit það ekki. Þeir eru líklega sunnudaginn. Heldur að Tottenham endi titla dæmi hjá Arsenal og New Manager Bounce. Let's go Vinnu over það? there. I'm bored here. Ég held ekki. Þeir eru nýbúin að tapa til Wolves, nei, jafntefnum á til Wolves. Tottenham er aldrei að vinna. First blood. First fatality. Þeir leið með okkur, ja? Let the games begin. Nei. Jó. Jú. Já, tjók. Ég var bara eitthvað satt. P20, frábært. Já, lent undir. Ég bara með P20. Var alveg. Oi, extra supplies here. Hvar eru þeir? Það er bara góð spilning, sko. Nei, ekki svona, anskoti. 1 minute remains. The ring is close. Enemy over there. Let him rip. Broke that enemy shield. Reloading. Ring's close. 45 seconds on the clock. Today's coming up, eh? Enemies right here. Takk fyrir hana. Hvar? Nei, engin. Það er einhverstaðar þarna. Hana? Someone else is over there. Hvað er þið bara að flýja? Já. Ring will be closing. Lentu þér og okkur að flýja? Extended energy mag Algjör here. bitches. Level 2. Tóku lúti okkur á dippu. Ég er ekki fenn, sko. I've chosen an upgrade. 10 seconds. Snazzy. Ring close. To those who need it, there is an extended energy mag here. Level 2. Sweet. This baby's looking even deadlier. Extended energy mag here. Level 2. You always know what I want before I do. As much as the next guy, but we gotta go. Ég sé að hemla frá mig endla að taka hana. Might be optics here. Close range. Barrel stabilizer here. Level 2. Hlupið þér inn í lið, það er ekki að bæta, sko. Attention. Delivery. Heyri þú eitthvað sem ég heyri ekki? What the fuck? Optics units, close range coming in. Það lukkaði það. Eliminated. The champion has fallen. Ó. Nei, anskotunum var þetta. Sweet. This baby's looking even Ah, no. deadlier. Attention. Oh. There is a new kill leader. Bægi, með bægi. Kill leader out there. What a go-getter. Oh my god, ég er back. Já, Ég er back. What the hell? Hvað er þetta ég steikt, maður? fröys. Nei, hæ? Þeir eru að Ég fæta Hipjard. We should check that out. Já, ég veit það. Þau eru Já, bara að sko. taka. Jú. Weapons enhanced and ready to dance. Við erum náttúrulega, sko. Það er nokkinn. Já. Reloading. Það er finnisa. Ég er að skanna eftir 1, 2, 3. Marking our surroundings. Laka einn, nei, krakka einn. Takk. Inn í húsinu. Í húsinu. Krakka. Ekki nokkað. Krakka. Og mér. Nokkaði lafran. Ég, Hvað segir sko, ég með þig, Maggi. Killed that joker. Hvor er hann? Já, Level 3. þetta er nú. Þriði. Snattri. Ég held að þið er slöfið, sko. Sko, Lópa er Healing up. She'll be right.
Kjúa bara byrst, sko. Nei, Eru? Nei. Veitu, hvað er þriðji gæinn? Þeir eru ekki að finna þess hana? fara lópu. Ég er komið hana. Er það solo, eða? Já. Yes! Nice. Ég náðu að gera 18 damage við hann til að fá assistið, sko. Hvað tjóðilega eftir að hann kill hungry ég, Orma? Aha. Ekkert kill sem að fara fram í að þér, Ég vantar magazine. Ég er með endalist batteri. Hérna. Batteries. Þið pingað heavy mag ef ég fenni. Please takk ég allir þessi batteri, sko. Ég er með 2. Það er hengi. Mér fannst það svo hemlock, sko. Eppa! Nice. Weapons in hand. Allfather, give me some Erlof. Victory. The Allfather favors us today. The Allfather favors us today. Nice. Weapons in hand. Þeir eru að fæta eitthvað stærra? Nei, þú taka jumpa þegar. Já. Akkur fekk ég... Já, þú ert með það upgrade að ég fekk stim. Stim? Já. Ha? Já. Eitthvað útskýra. Hann er með eitthvað perk sem hann fekk. Þegar þú lendir úr jumpati og búinn að lenda, þá verður stim effekt. Þá verður speed boost. Eitthvað leys. Það er crazy. Eitthvað útskýra. Jú, það er crazy. Gæði hérna. Ég er ekki með mag! Ég fór að sidequest. Ég fór að sidequest. Það er hefði að sjálf hérna. Var það mag. Ég róti þetta svona bara. Ef við takk hennan jump pad. Við hérna... Já, ég til. Ég er að koma. 3. Ég er að koma. Ég být. Ég er bara með 90 skot í mag. Ok, let's go. Ég sé ekki að það var rassin á þér. Hægri eða... Hægri. Ég hef alltaf dáið á þessu stað, maður. Fuck, ok. Já, reyndar. Ég er reyndar aftur á þessu stað. Þetta er bara nær hringnum. Það er fólk sem var að lenda hérna, held ég. Alveg? 4 sekundur. Hvað? 4 sek? Þeir voru í Evo cutscene, passivt. Oi, Evo harvester here. Var það kannski bara rætta? Þetta voru Ekki nefnir þú að segja Evo harvesterina? Já, þeir eru fóruð þangað. Þetta er Valkyrie. Faster. Watch me, boys. Faster. Nice. 420 sem að fara úr þitt. Alveg, fucking mjög. Já, þeir eru búin að vera náðum allt. Þeir fóru hingað inn. Já, ok, ég er sorry. Ég er komið. Það er ekki hérna það sílu, sko. Þannig þetta er minnast í svona 6000 kílómetri í burtu, sko. Ó, maður. Stafist. Er ég... Viss? Vil ég fæta henni inn, eða? Þeir eru farið að hefða út það sem makkir á það. Fóru að fæta mitt. Við fórum hingað, Maggi. Ætlaðu það til... Við erum nokkuð með naði. Já, care package kannski. Getur þú skannað hann, Maggi? Care package over there.
Creeper. Someone tried to Grunnlega, ef enginn langar inn að Creeper, það er ég alveg til í hann, sko. Ég var alveg til í hann líka. Ég er undar. Þið fóru hingast okkur. Got an amp here. Ó, ég ætla að taka þetta. Nei, ég ætla ekki að taka þetta. 66 á hann aftur. Bro. Mér vantar endlaust ammo treytið. Þeir eru að slást. Á okkur? Nei, þeir eru að Hvað slást. var að gerast? Hvað hljóð var þetta? Ég veit það ekki. Það var vilt hljóð. Það var svo Maggie ból. Þeir eru þenni, sko. Stand back, knuckle clusters firing. Yo, Jó, replicator. þeir eru þarna inni. Það er lókuð verið. Góð, þú fór stimeffekt, Maggie. Nei, þetta ekki. Other squads joining Já, hvað aftan okkur? Point, go here. 1 minute and the ring commission distance. Heilt skot. Point, go here. Bakom Inga. Pop the Molo, pop your rollies. We've got company. Recharging my shields. Rings Ó, close, gæja mér. 45 seconds. I'm choking it. Á, því? 22. Ég með þið, Maggie. Calling upon nature's strength. Gæna, það er eitt bartalegur. Look out, grenade! En þetta. Holy, þessi grenades! Já, ok. Nice. Þeir eru bara að pussa. On your feet, mate. Nei, þeir tók allir eitt bartalinn. Annars skatt. Hvað er þið mikið af frag? Ármann, ekki þig. Nei, ég er ekki dör. Það er annars skatt nefnilega að skjóta, sko. Þannig að ápúta damage, það var ekki sjens. Þitt, sko, það hætti bara að fæta bara til að skjóta, sko. Listen up. The ring's moving and we're on the wrong me. side of it. Ég skal... Hvar eru þeir? Ressa, ég er að halda. Charging on my shields. All Father, give me sight. I Good am vipers. max level. Holy nades, maður. Bloody Joker over there. Enemy. Varstu ekki búin að ressa þér eftir að drást á netinu? Nei. Nei, ég reyndi, sko, þú var bara ekki búið Já. að beila að finna þessa makka. Sem crazy. Ég skil ekki hvernig Maggie var ekki að finna þessa, sko. Já, mér finnst það ótrúlegt. Ég er aldrei hérna inni. Knuckle clusters firing. Hvað sér húsið? Over there. Let's get on that. This bag. Deploying me knuckle cluster. Standard stock here. Level 2. Attention. Delivering replicator. Hvaða perk eru þið með, eða? Ég er með... overheal. Backpack here. Nei, ekki overheal. Hérna... Æ, mann ekki hvað þetta heit. Það er alveg karana, sko, nokkur það er ekki fucking crazy business, sko. Ég er með power booster. Hostile over there. Hughes. Target spotted. Veitu, ég kreipir hann, sko. Hann á kjærfakisinu. Enemy spotted. Dörran. Fuck! Fuck, við fengum svona. Marking our surroundings. Hann er það? Hvernig hitt ég hann ekki? Getur þetta? Gauðir, þetta er nú er þetta bara að vera vandað. Fuck you. Joke. Nei, ég held með þér. Ég sé hann ekki lengur. Já, ég veit. Þess að gæri að fara að taka kjærfæðist. Horfa á kjærfæðist. Baku. Já. Ég veit þig. Já, það. Kemur lifeline. Knuckle cluster out. Æ... Ekki... Þú er leifur að koma. Gauðir, þetta er kar, sko. Þetta er besta þessin leiknum, sko. Það er ykkur. Það er fucking... Viltu ég krakka þér lifeline? Það er ykkur fjús að... Er þetta allt á okkur? Nei, veitu hvað er að gerast? Þetta er okkur. Hvað er hann? Recharging me shields. Ég ætla ekki að drjúa okkur. Ég færi til í andlist ammá, sko. Ég veit ekki hvað hann er. Þetta er eins og eitthvað rátt. Ok, náttúrulega mér. Marking our surroundings.
Í miðinni. Hann í miðinni. Krakka hann næst í. Maggi. Hann á mér eða? Hann á veggnum. Deploying me knuckle cluster. Vel gert. Hílaðu Maggi. Ok, ég er með þig. Ég er með þig. Tímit annars, hver er tímit? Ég veit það ekki. Komi. Já, pushum upp á honum. Uppi hana. Það er uppi fólk. Krakka alveg fæði. Við erum ekki alveg veg, þú veist, haldur hérna, Maggi. Ég er bara hvort sé eitthvað ratt sérna, sko. Ég skal skana hjá þér. Ég þarf ellast ammo núna, sko. Ná ekki reynu. Soppa í voll. Hérna. Ég er eftir skot. Ég elska að vera með teammate sem maður getur tala við heldur en að vera með randoms. Það er huge fucking vinnur, sko. Ég er svolítið að rústa mann upp á. Ég er sko að hitta hvert þetta skotnast í. I'm trying. Triple take. 99, hérna uppi, krakkar skjöldinn hans. Strökar, það er fólk hérna. Það er bláir. Já, bláir skjöldur. Þeir eru að hoppa á þakkinu. Lengra í burtu. Hvað er þeir bara að halda að inni? Já, þeir eru low heals og eitthvað, sko. Ég er bara að tappa á fyrir svona 7 þegar ég kjúða þinn, sko. Ey, boys, þetta er seinstuðu skotin, seinstuðu skot. Já. Ég veit ekki hvað hitt skotið er, sko. Við erum inni hérna. Nei, þetta er ekki gott. Þetta var aftur niðri. Við erum ekki á góðum stað, sko. Þurfum hann að glukka mæk. Leifum díu fyrir. Rakka næst í. Ég er að híla. Nú, má ég... Eru þeir þarna upp á það? Þú veist, það er einn á pinginu mínu, nákvæmlega. Hann bakvið. Ég er með allt, sko, en mér langar ekki að vista það bara í ykkur. Upp á! Það er bara skulda gæðin upp á. Oh, no! Oh my. Ég er alltaf inn. Fuck it. Nei, ekki, já. Ó, skjóð, þú verður að skjóða þetta hérna. Allt eða sem þeir eru. Ekki eipa á. Nei. Ái. Boys, ég er að góðu spot að mér. Akkur næ ég ekki angul á þeim. Þeir eru of hátt uppi fyrir mig. Hver, ég fæ eltið svo hratt, sko. Boys, góðu spot að mér. Krakkaði inni, nokkaði gæði inni. Ekki eipa. Ég er að híla. Hver, ég fæ eltið á svona 30 sekundar fresti. Þetta er minn. Ég er distrakta. Ég er að skana. Nokkaði aftur inni. Arcstar away. Tossing the Arcstar. Tossing the thermite. Nei, þetta er... Wraith. Þú mátt fá. Þú gæti komið hérna, hvað þig? Eipa.
Ég var sko tekinn, ég var festur í snir. Þetta snir var hryllin. Við vorum með besta húsi, maður. Já, við vorum að versta þann, en hvernig fór þetta sér það? Þeir voru lengur frá þeir voru. Gauðri, ég fattaði svona 20 sekundur eftir leiknum að ég fæ eldu mitt á 30 sekundar fresti eða eitthvað. Þarna hefur gott hefur verið Maggi hérna. Q's með það power boost dótið er bullshit. Þetta er bara Q's sko, eldu hans. Fullir að cool hefur verið Maggi hérna maður. Já. Drilla á gegnum. En ég draf þá sko, ég nokkaði þá svona 3 sko eldinu alltaf. Bara 5 sekundur, eld, 5 sekundur. Ég var að fá það hraðar heldur en Q'um mitt sko. Aha. Þetta var, gaur, við þurfum að fara í fænis, þið þurfum eiginlega bara að sjá þetta sko. Ég veit ekki hvort ég fæ það hraðar ef ég tikka eitthvað með Q-unum mínu en þetta var crazy sko. Jú, ég held að þetta counti allt sko, allt damage. Ég var bara, gaur, ég var með power boost dótið og svo var ég bara, ég Q-öldaði og þá var bara 80 upp í öldið sko. Og það leið bara svo hratt sko. Þú veist, ég byrjaði 80% sko. I am prepared for the fight. Brings a bit of a roller coaster. Always inspires a face melting rip. Ready to dive? Oh, what if we teach the rocket? Introducing your champion. Nei, manni er að spila okkur í mánuð þetta ekki. Manni tunga. Manni tunga. Manni tunga, Maggi Pulsa. Hvað var Siggi áttu? Var það Siggi skrúan eða hvað var hann? Ég veit ekki, hann var ekki þannig. Mig byggi skrúa og hann er ekki með henni þegar hann býtur öll leiknum. Maggi veit ekkert hvað er að tala um. Hann er enda Maggi Pilsa sko, 360. Það kemur tækja hans. Maggi Pilsa 360 sko, það er alveg bóðinga. On the PlayStation. Það er lið með okkur. Með PlayStation, heard. Ég veit ekki hvort þú vart fleiri en 1 sko. Ég skana. Og ég lendi ekki byssu. Þeir eru báðar hann inni. Krakka næstu 1. Hvað er krakt? Ég kvæst hann hérna. Krakka 1, hann er 1 mjög low. Takk í byssu. Byssu. Hvað er aftur hann? Það er á þér þá? No, please. Thank you. Thank you very much. I appreciate it. Gæja mér. Jaka. Please, nice. Hvað finnst það? Ressaði mig að þeim. Hann fórstar upp. Hvað er það? Við fór takkinu. Styrpa. Hann er inn uppi. Ég er að híla. Hann er enda onni uppi. Já, ég er líka. Ég er líka. Er það solo eða? Já. Hann er enda onni uppi. Hann er búinn að full heila nú. No way. Nei, ég er full healed. Já, þú hoppaði niður. Ég held að þú væri... Ég held að væri með mér. Kom niður til mín, til þið pressa á hann. Hvernig? Ég veit ekki. Hvað er þetta? Ég hoppaði niður. Hann er að ressa. Ressa hann. Hann er að ressa bá. Nei, hann er bara að ressa einn. Hvað var hættan þá? Hann er búinn að ressa okkur. Ég skal inn þetta. Getur þú ressa Magga? Já, getur. Þú ressa með það þeim. Ég verður eipaður. Nei. Maggi, hlausti. Nýtt lið, hlausti.
Já, máli. Haldur hann hlaupa? Já, rólegur, ég var að sjá hvað droppa. Já, bara, ég var skerið sko, þessi Horizon voru að hlaupa í áttina sko. Ég bara fuck sá hann. Þetta var bullshit, já ok, þessi fight var alltaf lengi náttúrulega. Ég var ekki að... Gaur, bara double P20 frá þessum Caustic var heppni á spawn. Hvað næsta replicator? Fara Old Town. Taktu shiplega. Jumpstæðurinn. Load up for light fighters. Þú veist, við hefum rústað þessu ef hann ekki verið Caustic og með P20 sko. Ég var 30-30 Evo sko. Hvað er jump down á það? Ég þurfti að reloada með Octaneinn, pusha hann aftur þarna. Já, ég punsaði hann sástu það? Ég hitti svona 20 damage skot með E-Vade, kláraði í hérna. Old Town Road, I'm gonna do my dance no more. Manni Monster komin að The Thing í Marvel komin til bjargar sko. Hvað gerir ég núna? The Thing. Marking our surroundings. Þeim ertu... Hvað er hann? Segðu náttúrulega. It's crawling time. It's clobbering time. It's blubbering time. Blubbering time. Já, þú ímyndar... It's clobbering time. Já, ef þú ímyndaðir manna tungu sko, Maggi. Ímyndaðir The Thing í Marvel Ræða sko. Ég lít ekki svoleiðis út. Ef maður fokka build different eða? Hann er build different sko, ok. Þetta er fucking... Hann er sko... Er ekki til Celsius mappi hana? Er ég fljóður ringurinn? Já, já, tjók. Þetta er sko... Örgulega eitt sterkasta motherfucker sem ég hef kynst. Án þess að reyna. Oh fuck. Hann er fucking beast sko. Það tekur klikkana easy sko og svo bara 300 tilbúð 3 á dag sko. Rólegur kallinn. Nei, ég er fucking... Ekki alveg þessu. Oh, shit. Hann er bara leiðileg mig. Og svo er hann bara í vinnunni bara It's clobbering time. Og bara fucking... Bara tekur klukkar 1. Já, klukkanir. Gæðin er solo á klukka sko. Ég held ég skilji þetta ekki sko. Það eru þeir ekki alveg... Eru þeir ekki alveg... Frá eitthvað kíló eða? Gæði þessi klukkar er fucking þungir orðan. Veistu hvað er þungir það? Nei... 50. Meira. Veit að, já, Martínus getur líka að tekja solo, en ekki eins og þú gerir þetta bara eins og ekkert mál sko. Sko ég veit ekki hvert ég er að hlaupa, hvað er maður að gera? Must go faster, and your next champion is right here. Let's explore over Be there. An Evo harvester is here. Sko, má ég fá Cells eitthvað þar? Ég sé mig ekki. In a moment to recharge my shields. You're gonna have to move at my speed to make the next ring. Ef finnir Cells, pingið hérna, please. Nei, ég þarf salt sko. Ég var að smá munn sko. Það er ekki um sko. Sko, ég er búinn að vera ekki með neinn Cells síðan að við vorum slást. Ok. Ég skal Förum í draga hringinn. spawning-sellunum mínum. Já, ég sko. Dröfum honum spawning-sellunum sko. Þetta er carry sko, við þurfum að draga cells. The path eventually leads to Já, him. ég er eiga ofta í dag sko. Not gonna lie sko. Heyrið þið voice-linein þegar ég er að nota hörlumum minn og ég tek bottle capið hans fuse? Nei. Já, ég veit ekki, ég er ekki að hlusta á The þér. ring is distant. Það er svona, my path always leads to you eða eitthvað þess. Já, þú ert náttúrulega með Q-ið á hérna, bara einhverju. Jó. I mean, came on, fólkar. Nei. Ertu að streama það? Já, já. Is distant.
Ertu að stríma, manni? Já, ég er búinn að vera að því síðan við byrjum. Aha, er Siggi búinn að horfa? Nei. Engin, er með 0? Er með 0 Maggi? Ekki með neitt. Já, ég veist, ég er með síminn minn. Þú veist, á Twitch. Já, ég er á Twitch. Twitch, Kick og YouTube. Oh shit. Hvað heitir það eiginlega? Arman G123, bara sama ánafnum mitt í leiknum. Ok. Ég ætla að skæna bíkunni. Maður að tune in að þið vart að solo queue og shit. Já. Brá, í gær þá var ég ekki í skemmtilegum dag. Ég ætla að hóla það. Ármann... Ég með einhvers slag... Búinn að kíkja? Nei. Ég er bara með 0 viewers. Yes. Ég er með einn sem er annar account á símunum mínum sem er opið fyrir hálfa. Ég er að reyna að fara ykkur að hjálp. Þú ert ekkert búinn að fá eitthvað svona... Þið farað föturinn með í dóni þetta. Það gerist ekki, alls ekki strax. Ármann 123. Herri, tjekka hvernig það marga views núna. Ég er á fyrstu. Ég er að löpa svona. Býttu, það er eitthvað að sippa á mig? Já. Nei, býttu, er ég ímyndað mér það? Sorry, ég held ég hef ímyndað mér. Jú, nei, það er gæi. Ef ekki að fara í zóni, strákar. Jú, það er fókt. Strákar. Er ég gone crazy, ég er að sko triple stimma mig í einu sko, ég er ekki hvað. Já, ég er ekki með það. Gæi á mér. Sko, ég er ekki með þér en að Biggi, við erum ekki með þér. Ok, það er gæi á mér bæði vei. Þú ert núna. Horfið. Hann er komið hérna, þetta svona. Hlaupum bara inn svona. Það var rýpan á rúmag. Ok, þetta er seinasta healthið mitt, bæði vei. Þannig ég gæti þurft að króla inn. Ég glimti að ég með boostið. Og hvernig var ég að fatta það núna? Getur þið kastað að jumpa fyrir mig, Maggi? Ég er 90 á því. Ég er með hann. Já, sjáðu það. Það er medkit. Hvað er crazy að spura stimma þessi hann, sko. Það er ógeðslega cool. Það er bóðið mjög gaman, það finnst það svo skrítið að vera með stimma ekki vera... Já, farað að hýla ykkur strákar. Maggi er náttúrulega að hýlast. Við þurfum að finna út í því, sko. Hvað er það? Sko, hvað er með mikið damage, strákar? Ég er með... Ég veit ekki að segja það. Ég er með 217. Ok. Ég er með 159. Ég vil ekki að segja það. Ég er með... Kemur ekki því. Ég er með 214. Það gæðir. Já. Viljum við fæta í þessu ástandi sem við erum í, já? Ég meina, þú veist, við þurfum að gera eitthvað. Við erum ekki komið neinn killpoint, við erum mínus 28. Þeir eru hérna beintur um það. Koma að löpum hægt. Beint á okkur, Maggi. Þeir veit á okkur, hann er hérna. Drakka eitt. Skoti. Nei, það er Robert. Fokk, zónu. Ok. Ég nokkað... Drapa á það. Kom hérna. Hvað er hérna? Gjörðu vinstri. Ég er að hýla. Er það sama zónu á hann, eða? Ég ætla að læta hann á. Krakka hann er búinn. Krakka hann, nei, já. Krakka ég líka, einhvern alltaf hana. Ég krakka hann, ég líka. Ég líka. Heyrðu, hætt.
Bíma mig. Ok, fleiri en eitt lið, fuck. Hvað er Arman? Arman er með góðan stað. Arman er með góðan stað. Ok, Ertu með góða staðið? já, hann er með góðan stað. Það snæpar upp í loftinu. Gæ. Hvernig? Þetta er 1 sekund eftir. Nokkan. Ok. Sus. Hver er þú, félagi? Hver er þú? Maggi, passa þig! Nei, Gunnar. Hleyptu Arman. Ratta. Já, þeir vita bara mér, Rattaði. Ég má glemma þér. Hann er að leita þér. Ratta bara. Hann heyrir og glemur. Nei, rattaði. Hann veit ekki það. Ok, þetta var djart reyndar, sko. Það er ekki að ljúga þess. Hvað? Syrinja? Já. Þú beittur ofið, sko. Rattaði. Já, Við erum með 2 kill, við erum með 3 KP. Við þurfum bara 9 skot left, við þurfum bara aðeins meira betra sæti. Hringurinn er tiny, hversu sveitt er þetta? Erum við ekki gold 3 eða eitthvað? Hvað 9 skot, massífur hringur. Nei. Hvað gæti ég gert þarna? Já, þetta var bara fakt. Hvernig vissi hann aðeins? Hann sá mig. Ég stóð í horninu. Ó, hann er að veipa. Damn, we're on the gold. Golden boys. Mexing bra. Það er alveg vandræðilegt að ég sé enda við gold, sko. Hverju? Ég er bara búinn að vera gold. Já, þú byrjar í gold. Ég byrjaði í fucking brons, held ég. Ég hef bara að spila mest dagur öllum. Byrjaði rookie eða? Nei, ekki alveg. Brons 2 maður rætt. Það er svo mikið meme rank, sko. Hvað er það rank bara? I don't know. Er ekki 0 mínus deg sem byrjar að eitthvað? Jú. Það fáir ekki... Bara, getur ekki fengið mínus. Getur ekki fengið mínus. Það er klút. Embrace the hunt. Ég þarf að venja spjús með þetta jump pad shit, sko. Ég gleymi... Lifeline? Ég má ekki lifeline. Við lendum alltaf í panic situations og Octane er regla vesti karakterinn í það. Ég ætla að sjá hvort að þetta sé betra... Nú lifeline er netti, sko, með þetta... Geta ressa á þessu og skotið á móti. Það er líka skjöldin. Ég vildi að skjöldunum væri back, sko. Það er ekki aðeitt. Maggi, þú verður bara að muna það í panic situation að nota ultið. Maður gleymi því svo oft. Já. Jumpa þig? Nei. Já, hana. Já. Þú verður bara að muna það eftir því að maður gleymi því svo oft. Og ekki jumpa það. Ég hjúa á hverju sekundu, sko, þegar ég er okkar. Já, ég bara reynda að muna eftir því að maður gleymi því leið. Það er shipyard orðin okkar zóna, okkar staðir. Já, getur verið. Þetta er bara beinni línu við... Já. Hvað er það niður í? Það er þetta, hvað, hana? Ég geti verið P220. Liður þetta okkur? Nei, það. Hvað hljóð var þetta? Heyrðist þetta var að tíma að landa? Það var eitthvað skrítið hljóð, sko. Það var eins og eitthvað var að lenda. Ég fekk samt ekkert Q frá... Þú veist, ég gæti ekki skannað þann. Það verið að skjóta hliðin á mér, sko. Já, það ekki, já? Já. Ok, Ármann... Við erum allir svo splitt, sko. Ég er á hrygginu, veist það? Já. Er það náið þér, eða?
Hann þú veist hérna á bíkurinn næstu. Nýr! Á I'm mér getting líka. fully aped. Á mér líka. Hvað er gert? Einn gæni hérna. Ég er skana. 30 seconds again. Ok. Við erum 3-1. Við erum 3-1. Makka einn. Var doktorinn? Já. Taking a moment to recharge my shield. Finnist það insta, ég hef ekki að gera. Það er gaur einhver hérna. Making contact with enemy. Ég er alveg viss. Fokk þessi gæjar sko. Það lendur leita á okkur og tóku lútu okkar. Þau býtu, what? Wait, hæ? Við erum að skana. Hann er þér. Hey, chase him out. Push him. Lendur ekkert og rænir lútinu á mínu sko. No one is inside. Ég brjálaði sko. Ok, þeir eru bara í þessu húsi, að ratta. Biggi er rauður. Uppi. Sýtu 5, hitt hérna headshot. Ó, ég hitti neitt. 60 af þeim. Já, ég jumpa það, ég taka fucking gæðina Já. á það. Ég er að jumpa á það, Wow, ég teleportaðist í gegnum húsið. Eru upp með þá? Nei, þeir eru á mér. Ég teleportaðist í gegnum húsið. Æi! Hún beiti það. Þú getur pussa hana. Ok, hérna mig. Já. Þú ert að takja á þig. Ég er komið nokk. Vel gert. Vel gert. Hefur þetta gæst þig ekki? Ég tók jumpatinn og ég lendi á þessari hæð. Nei, Er það hægt? ég veit ekki. Taking a moment to recharge my shield. Ég fór í gegnum gluggan eða eitthvað. Þetta var skrýtinn sem Ói, bara þetta var hryllingur, maður. Ég... Ég lendi hérna, sko. Er þetta þetta? Byrju, hvað sér, hvar lendir þú? Já, í Ég þessu. fór hérna í gegn, sko. Doc, you're coming with me. Ég fucking... Bro, þetta var... Anskot eitthvað að pyrra eitthvað, hann var lómaður. Hver? Þessu ekki að þeim brátti, ég var í henni. Ég píldi pyrraðar að ég draf ekki lagna. Já. Maggi, hvað gerir mikið damage á hana? Svona 15 eða eitthvað. Þetta var ótrúlega maður. Og one. 15. Ég bara gat ekki hippaði mingvar svo skoti. Hver á mér? Contact with target. All far. Eitt skot! Sight. Ég er sko fastur, ég er fúli fastur. Ég kom mér í búð. Maggi, þú verður að taka hana. Hún er bara beint á bóksinu henni. Ó, hann tútapaði mig. Hvað kom fyrir digga? Já, það var bara Octane sem jumpaði á mig. Ó. Það er ekki orð frá þig. Nei, ég var lagt inn, sko, að fætina hann. Það er svo mikið vesen þegar maður er með hérna... Ég fann ekki P20. Er ég að spila eitthvað rámt, eða akkur finnar alltaf mig fyrst? Nei, þetta var bara fokkt, sko. Nei, veist bara, hvernig ég sá bara þjángur að horfa á mig. Þetta var bara fokkt, sko. Ég get ekki sem útskilt hvað gerast þannig, sko. Við vorum nýbúin að fæta, lið þörðar. Ekki þörðar, við vorum mjög seint allan á þörðar. Já. Gótaðu ekkert bakkað upp, eða? Nei, þeir voru búin að inniloka mig í búð. Í svona, þú veist, litli sjoppu eða hvað þetta er. Ég drafnaði síðan Octane, sko, en þetta var bara... Hefði ég ekki farið í þessum búð þá hefði þeir skotin af Sentinel og Charge Rifle. Kannski hef ég getað hoppað niður. Það er kannski bara betra. Það er náttúrulega ekki komast upp til ykkar. Djöðl er þetta svett í reið, maður. Hver er þetta? Ég gæði ykkur í þessu leik, ég vissi það ekki. Hvað level er þetta? Hvað level er þetta? Þú veist, championin er lifeline, það var 31.
með 3 kills með það. Kemst maður í rank 31? Hvað er liðið lenda? Lotus, eða? Snil! Got a good feeling about this area. Lotus er not joke, LA Bulls POA með því, sko. Þó það sé alveg pínu perranda. Here we go. Ready up. Mér finnst alveg Stadium frekar skemmtilegt POV. Já. Það er hræðilegt að fæta inn í því, samt, sko. Veist mér, sko, ég finnst ekki gáðan að fæta inn í því. Við erum með tíma á okkur. Hvað eru lenda? Hérna. Við erum með tíma á okkur, beint á okkur. Já. Lenda Þetta er neður eitthvað. Og liðslendi hérna líka. Á þínu húsum ekki? Er þetta mínu húsum? Einn gæi lendi á ykkur sko og hoppaði niður. Next ring's far. Optics here. Close range. Ég er að droppa niður. Closing in a minute. We're not getting shot. Nei, ég er ekki. Hvar? Ó, hvað eftir? Need to recharge my shields. Opening fire. Stökkan! I've been down. Krakkaði 2. Nefnand. Holy Kostik! Nok eitt. Taking a moment to recharge the shields. Það er heimskur maður þetta. Já. Má ég geta hreift mig? Þetta er bara stengur á þetta rús. Þetta er nokkar. Ég dör. Nei! Og við flýðum. Við flýðum. Beint á hurðin hérna. Ekki lengur. Það er sippi, Maggi. Nei. Þú vinnur því. Þetta var mér, ég þrói. Þú hefði þetta að segja að það væri Kostik, ég hefði ekki pushað niður. Nei, ég vissi ekki að það væri Kostik. Ok. Ég vissi ekki. Það var gæðin sem eipaði mig, eða gæðin sem að... Já. Þetta er fucked situation sko. Fucking gæðin er að tikka mig á meðan ég er rassan sko. Það er bara... Já. Þetta var mér, sko. Ég hef ekki þetta... Ég vissi að það voru gæðir þarna niður, ég droppaði samt niður því ég held að það væri bara... Það veit ekki. What? Það var svona búið að lúta bins í hínum en alveg hínum á hínum táverunum. Það var annar lið, sko. What? Ok. Við hefum ekki lifað þetta á hvað sem er. Nei. Já, ég gerði þetta 2v2 sko. Ég draf einn, ég vona einn sko, draf hann. Það er bara svo fucked. Ármann var one shot og þið voru að chase hann allan tíman, sko. Já, fuck. Þú náðulega góðu devotion klipp. Ég reyndi. Ég bara, þú veist. Hefði þið klippið gæðin devotion, sko. Það hefði bara, það maður ekki glöðið niður, sko. Ég gerði ekki einn one shot annars sko. Já. Ármann gerði líka eitt one shot, sko. Devotion, hipfire eða eitthvað gæða á nokki, sko. Bara í eitthvað... Trust nature, then trust yourself. Introducing your champion. Come by Casa de Octane for a cold one. Stadium ekki. Feeling about this area. Triple deaths. Here we go. Ready up. Það fuck ég margir að landa þarna. Það er hot. Þetta er fyrir utan og eitt binna. Já. Erum við lendað á þessu húsi? Ég er ekki með vopn. Ég er eitthvað... Já, ég líka. Ég er fucking áður. Nú, það eru, ég er búinn að finna 6 stocks. Geturðu skannað á mér? Það er ekki gæði á mig. Ég er ekki náður. Ég myndi ekki skanna neitt. Já. Bless me with
Engin. Hús minn. Someone tried to through here recently. First blood. Wow, þetta var cool. Já, Valkyrie hérna. Hann hún. Hún skoði. Attention. There is a new kill leader. Sweat. Ég kláraði bara það. Please! Akkur kemst ekki út! Ok, Nei, að síla hérna. ok, 2. Akkur kemst ekki út! One. Hvað fyrir, Maggi? Box. Oh my god. Ég skal opna. Pressa hann eða? Veit það ekki. Geturðu portala í burtu? Þetta er lifeline sko, það ekki? Já, portáleikur. Annar lið. Já, portálega hérna. Ég er ekki með portal. Ég komst inn í, ég komst ekki út. Ég fattaði ekki að boxið myndi vera fyrir. Er að vera að tista þið? Nice. Bara góð. Mér sýnir það, já ég heyri þetta. Við erum að chase með það. Hann er að lúta eitthvað. Þú getur sett það niður núna. Ég tekka. Ég er að var í- snakka og svo Já. Hold on. Getur við ekki. finnst það á hann bara og láta svo kjúa á mig bara. Oh, yeah, speed. Here, take Doc. He'll fix you up. Taking a moment. Það maður kjú. Já. It's upgraded nicely. Ok, við fyrir aftur inn bara. Þið er ennþá að fæta allir sko. Care package over there. Care package over there. Optics here. Mid-range. Eru þeir að þetta? Nei, mér sýnir það ekki. Ég sé engan lengur einu sinni sko. There was a recent battle here. Það hljóma bara eins og þessi farnir sko. Á skana. All father, give me sight. Skanna ekki inn. We've got a barrier that was deployed here. Ó, Áður. rætt. Við rættuðum mig. Trust in the all father. Ég sko það er reið maður. Fuck þau sko. Þeir eru okti. Our aim is What the fuck is this angle? Dude, Drakk á þeim. Við reipaði hann, Arman. já, hvað er þetta? Ég mer. Ég vil að börja þetta. Já, ok. Helvítis tussa. Hvað er hingæðin? Ég veit það ekki. Ég er á leiðinni. Ég er að kjúa. Góði. Ég er one sko. Need to recharge the shield. Það er skanna 1, 2 og. Finnið þið nokkið. Reyna að finna þið nokkið. Þeir eru með lifeline líka. Maggi, kjúa mig. Finnst það? Kjúa mig. Ég er ekki með það. Ég er bá. Oi, bara hann er með fjólubrán. Fjölun þeirra. Takk. En fjölbæðan skjöld. Takk. Takk, hvað? Hvað? Hvar eru þið? Upp á þakki. Hægri. Takk, ó. taking a moment to Bara takk, hvað viltu fá? Lifeline flúið hérna. Ég bara, hvað viltu fá? Valkminni, já. Þau. Takk, var ég að reyna að segja. Já, ég fatt það, takk. Ég bara, takk. Æ, þeir eru flúðu. Alltaf, við klappuðum back, drápum hennan fucking ákveðin, sko. Dickheads, maður. Gæði röttu í mig, sko. Þessi gæði, sko. Nei, ég held að hún hérna Valkyrie hefur oltað og hún var að droppa á þig. Að þegar sko hún var yfir loftinu hún notaði braslið. Nei, ég var Q, sko, hún var Q-aði, sko. Já, ég veit það, en þú veist, þú getur gert það úr droppinu á þunni sinna, af því að það var trail eftir henni. Í alvöru? Aha. Vissur það ekki? Það er svona big thing about it henni núna. Þegar þú ert með oltið og ert að pusha eitthvað tím, þú getur bara notað taktikalið fyrst. En hún er alveg fucking gáð núna. Aha. Level 2. Q
hjúa þegar maður lendir á fólk. Jep. Hvað svettfest, það er svett rým, sko. Og já, lendi ég og allir stönnaðir. Nice. Ég ætla að skana. Bullshit, sko. Lið, ég heyri ykkur Á ég skana? Já eða nei? Já, skana. Ok. Ég skannaði alltaf þegar þú liður hann, ekkert verið að spyrja okkur út í það. Já, ok. Nei, bara að þeir eru að slást. Nefnaðu síðan að ratta. Það ekki, ná ok, ég var ímyndið mér. Það poppar bara allt, þú fara miklu hraðar í allir veginn. Já, reyndar. Já. Ég ætla að reyna að vera að hljóða þetta með oltið en það er svo mikið öskur að það ekki... Ekki ægt. Það er ekki hennan Evo headsetur og okkar. Við erum í svo miklu advantage eða með allir þetta. Já. Æj. Þessi leikur byrja vel. Já. Við lendum off-spawn sko og við erum eftir. Líðan. Ég held að ég sé góður að Wraith sko. Mér fannst ég vera að deyja dálítið stupid deaths innum milli. Wraith get out of jail free. Hvað var meinið þinn alltaf? Var það Wraith? Nei. Ég meina nokkra sko. Ég meinaði hana Bangalore fyrst sko. Svo spilaði gett mikið Wraith. Svo var ég eiginlega gett mikið valk á tímabili. Lið! Það var að spila með mig. Þú ert alltaf að inni. Þetta er lifeline. Ég þarf alltaf Annar lið á þér eða? Alltaf mig. Nei, það verður að eipa mig. Alma, horfðu mig. Ég get það ekki. Horizon. Bro, akkur þú með olt, Hvað vil nei. ég gera? Það verður að... Halda fram. Sammála. Nokkaði, Revenant. Ég kom hjálpa mér. Lið fyrir aftan okkur, munið bara. Lið fyrir aftan okkur. Vel, djöð brámi maður. Ég er að hýla hann á verkið. Það er lifeline inni. Það er lifeline inni. Águr. Hún... Eifum hana. Lið þetta ekki að byrja. Ég er að koma. Takk fyrir, þú veist, ég hefði sko dáið 5 sinnum hefði Biggi ekki verið hérna. Sko, ég faldi við hérna að gera medkit. Maggi, nei Biggi. Og hún var sko komin hingað. Já. Svett eða? Ég sko, Þessi lifeline var ekki léleg, sko. ég bímaði á hana, hvað heitir hann, Revenant. Já. Nei, það var einhverju svett sko. Þetta voru góðu gæðar sko, mér fannst það sko. Alltaf lifeline sko, ég var að fæta hann að solo inni. Þetta eru gæðin sem við drápum á, eða sem við drápum sem við fæta á hann held ég, lifeline og ég veit ekki, kannski ég er ekki sem með mag og fucking 99 minni sko. Eru við bara að taka inn? Nei, hlöpum bara. Já, hlöp. Hvað er ég mér ekki vill? Við erum með benza kill sko. 666 damage. Boom. Já. Care package over there. 757. Fuck. Ó, rautt bin. Og kirpækið, skrifir við. Kar og rautt bin. Shit. Mér langar endur í rauða binni eða alltaf með eitthvað crazy. Er ekki alltaf kreipar eða? Nei, Er ég ekki að heyri ykkur? helst ekki alltaf sko. Já. Ó, lið. Verður þú? Liðan og þau. Verður það? Ég gerði portal. Sko. Ó, Ég er úps. bara komið tilbaka. Ég nenni ekki að deyja sko. Ég er með SMGs, ég get ekki nota neitt longer midrange. Upp á. Ég kan fara R31 eða þinni. Ég er bara ekki með svo mikið heavy ammo. Round 3. Beginning ring countdown. Please, finna R31, getur þú pinga? Já. Attention. Delivering replicator. Lið. Bara á okkur eða? Á okkur? Já. Ok. Drafið. Scanning the area. There are And it's a crazy. found in this direction.
liðið fyrir aftur líka sko. Þetta... Þetta er minna. Ég veit ekki hvernig er. Hvað er hann? Hann fór hingað. Ég er að finna hann. Og Octane flúði þangað. Ég finna hann. Það er gaur líka hann einu minn. Þetta var useless holds. Það var með energy ammo og shotgun. Skanna ekki neitt. Ríspa hann strax inn, sko. Við getum... Er búið að taka Karina? Hérna. Rakka hana, illa mitt. Krakka, oh my god, one. Knocka einn. Púsa, alltaf púsa. Hérna, nýtt tím. Mistur að megin. Ok. Híkra. Og ég byrgir baka. Byrgir. Regroup. Það er leið að púsa. Ég er með eld, sko, viltu að eldi byrta? Bláir. Caustic. Caustic 1. Einhver er nokkaður. Er það einhver leið það? Ó, fucking Hann ó. er illa meittur. Já, pusha. Zone boys. Já, ég er með þér. Nei, B. Er það ríspona það? Holter og nokkuð. Þessi Squad gæri wipe. er vesinn, sko, inn í zóninu. Squad wipe. Ég er fuckað upp. Ekki fyrir nýtt. Ég fatt ekki hvað sómið það var. Ég fylg portalið, ég myndi þér. Ó nei. Já, ég tók það tilbaka. Oh my god. Ok, Oh my god. það verður að skjóta ykkur. Ef ég fara niður vinstri eða? Ef ég fara hægur undir? Við erum á góðum stað. Þú veist ekki hvað er í hægra og vinstri, held ég. Nei, við erum með hræðilegan spott eða að vera snæpur, sko. Já, Eru upp á húsinu? en það er enginn, sko. Getum við farið hérna inn? Þetta er zónu sem ég var hann að sóló með kreipir í. Þetta er það zón, sko. Ok, ég ætla að skanna, 1, 2 og... Ég held að þetta hús. Engin inni. Tökum þú, sko. Þetta er nákvæmlega sama hús, sko. Og þannig að ég var með kreipirinn með endlast ammo. Já, þetta er það. Þetta er nákvæmlega. Fólk hérna inni. Hvar var best að vera, eiginlega? Líka Er hér. þetta ekki bara fínt? Er eitthvað? Ég er loks kom með... Skanna þetta leið og það er skanna. Marking our surroundings. Já, ég er Ok. Jump out. Ég er hérna. Ég tjekka hvort ég geti sníkað. Killa hann. Hvað er hérna? Over there. Maggi, sér hann? We have the benefits. Já. We are 1, inside. 2 og... Ekki þarna, Maggi! Ó, ég er bara að skjóta það. Ég pingaði þangað. Hostile spotted. Sko, þeir voru svo kyrrir. Ég hitta tvisvar. Hurrið opinn hérna, hurrið opinn. Og ég er inn að reistíla einhverjum. 99. Það er krækt þarna uppi. Öst uppi, í droppunum. Maggi, við erum í sólunu. Ólfur. Og ég er inn að portalstíla einhverjum. All Father, give me sight. Eitt mjög lágt það. Já. Nei, þeir eru fleiri í húsinu. Enemy. Alveg viss, ég held það. Ég er ekki alveg... Heitir. Já, einn er upp á topnum. 66. Prófa að breakstela. Ég Og kjúaði ég reistíla. Taking a moment Bro, to charge my shields. Ég held þessi allir uppi núna. Það er svo riski. Hver, ég er ekki enda komið fucking magazine á Orange 9 mínu, sko. Eru þeir respawna? Nei, þetta er búið að vera lengi. Ok. Þeir eru allir þrýr hérna inn í húsinu. Er engin squads á hægri eða? Þeir eru tveir. At least to our enemy. Nei. 5 skot eftir, sko, boys. Fired at me. Passið vinst hægra minn, passið hægra minn. Moment to recharge. Ég skal vera hægri.
Komið þið bara... Það eru respawn hér. Það er ratt hérna, boys, ratt hérna, við bræði. 10 seconds. The ring is close. Ég sé fucking gun shield maður. Hvað, til hvers var þetta? Það er ratt Til hvers var þetta? Þetta er þrímenn inn í bílnum hann. Hann er passív. Til hvers er það þessu? Þú ætla að fá almennt scan. Þrímann. Ok, boys, hvert eru að fara? Vinstra megin er skvat. Chillu bara hérna. Við erum ekki inn í zone samt, sko. Þá getur það sónu pushar. Passa hérna. Þið er gæði hérna inn, eða? Nei, það var eitt núna. Ég get það ekki. Eitt, núna. Tökum þetta hús. Og við erum ekki erfinni hérna. Nei. Krakkan. Oh my god. Ég þrói það. Nei. Ég þrói það. Rattaði. Ég gera neitt. Ég ætla ekki að skriða annars, ég ætla bara að fela mig. Fyrra þá. Fuck. God. Það er bara degið fyrir Þessi Mirage er fucking fávit. Ég hata þennan karakter. Þeir þróuðu þessu fyrir. Ég hata ultimate þessi Mirage. Náðu þeir að reset instantly? No way. Ég var í guld 2. Við erum að fá plúsa, sko. Bró, af hverju Mirage með svona peirandi ultimate? Hefði ég vita hvað hann væri, þá hefði ég getað drepið hann. Hann var sko ekki góður þessi Mirage. Þú veistu hvernig hann þróaði hann að Sparrow? Stokk í mig. Já, þetta var galið, sko. Ég var svona á því að fara að pusha hann Sparrow til þess að geta fengið einhver points. If the gods will it, Vivenna. I know what you're looking for. Maggi, hver draf þig? Var það Maggi? Nei. Ég og Maggi þróum bara að ég reyna að vera inn í sóninu. Það var þessi draf okkur, sko. Ég var one shot þegar ég kom úr því, sko. Þú veist, hvernig kemst þið gull í level 60? Þú veist, how? Þetta er eitthvað. Þetta er ekki fyrstu accountinn hans. Nei, ég er back. Hvað hann þig? Gaur, Maggi, þetta var svo fucking bad call hjá mér að reyna að vera hérna inni. Ég held að það vera ekki í sóninni, sko. Fuck. Við tókum báður út af því, sko. Já, ég múfaði út og fucking svo var bara, það eru fríman inn í litla og ég var á lengi að fatta að ég geti alltaf bara. Það var bara one clip, sko, þegar maður fór út. Já, ég geti alltaf, sko. Prepare for battle. Hvað ásið er leiðandi í? Þessu er bara beint á mágur, nei. Mögulega þetta eða þetta. Það er nokkuð skot. Ég leiti alltaf hérna. Meiri. Ég er með góð bessu. Ok, Biggi, neðst neyri. Nei, það er allir annars. Biggi, það er tím neðst neyri.
Bara svo hoppar ekki niður aftur. Round 1. Beginning ring countdown. Shotgun bolt here. Level 3. Já, það er fjórar þarna niðri. 2 teams. 4? Ég náði allavega 4. Ég ætla að taka hana skóp. Nei, þetta er dróni. Fucking dróni. Hvað er krypto? Já. Target over there. Er ekki Maggahús betra? Ég er ekki Maggahúsi. Því að ég held að sé ekki þar, skilur. Nei, það er ekki. Jú. Give me sight. Veitu, hvað er ég að ska? Kallinn. Það eru rísmenn innst. Ég skil ekki hvað er að gerast. Nei, ég ætla ekki að ljóða, ég er ekki heldur, sko. Hann hoppaði niður, Maggi. Það er eitthvað sem ég vil skjóta. Krakkar. Warning. Ring movement. Hvernig er það að skjóta hana? Hvað er hérna? Krakka hana. Shit. Hemlock. Það er á líka sentinellega, ég veit ekki alveg. Kannski langbú. Ái. Hvað er það næst í? Kom upp. Target spotted. Á þig fyrir. Bless me with sight. Oh my god. Fuck maður, ég er bara sippi, ég skeit á mig. Næstu í drap hérna, hvað heitir hann? Röfnina til þig. Ég er bara að vera snæper horður á. Já. Ef þið takk sippið, horfðu bara yfir á okkur, skilur, Maggi. Nýtt, sek, í krakkar. Ég ætla til ykkar. Já, það er ekki þinn. Hvað? Ég er hættur. Opening fire. Þetta er fucked. What? Ái. Getur ræsa mig? Já. Ég tappa. Þeir eru eipa. Using a phoenix. Krakkar. Hún er næstu low, hún er næstu nótt. Nótt. Getur nú doltið? Ég ætla. Góðu. Need to recharge my shields. Verður tilbúin bara, þeir taka sippið. Ég nota Phoenix í double time. Hvernig flúðu allir þessir nokkar? Ég skana. Kom. Ég með þér. Ég gerir portal. Portal út Maggi. Oh my god, villist. Sorry. Ok. Annar hæð. Hvað er på vinstri? Ég er svolítið fastur, ég veit ekkert hvað er að gerast. Ekki fastur, ég menna þú veist bara, veit ekki. Ég vil skana. Þessa. Ég rínokkaði. Já, gett. Hann hoppaði niður einn. 3 hoppaði niður eða eitthvað. Ok, 2. Hvar eru þið félagi? Ég er að finna þessa. Hvað er ég sýstir? Bro, hann lífaði. Akkur fekk ég ekki finnissið? Já, nei, var drepið. Hann niðri. Hvað viltu? Hann er í tímið þessu. Braban. Hann er örugglega með núna hérna bannarna. Tímundinu. Já. Þannig hann var að spóla. Úti, eða? Þannig hann spólaði bara á okkur, sko. Ok. Þið er búin að fæta aftur bara. Drepa sig gæðan. Maður getur skotað inn í sífinu. Það verður að snæper. Nú, bara mig. Ég ætla að fyndi þið, ég ætla að drepa hann.
Taking a moment to recharge my shields. Ég þreifur svo ekki aftur, sko. Er það sem ekki er? Hvað er undir okkur? Hvað er undir okkur? Krakka hennar sem var á hinu húsinu. Ég held sér hvað er undir okkur. Er ekki hvað er undir okkur? Nei, á hústakinu. Uppi okkur. Ég er að heyra okkur. Já, upp okkur. Haldur nokk. Hæ, reysa mig. Hann jumpa, hann beila. Ég er að koma. 1 second. Maggi, Got this. Aftur að púsa. Getur nú það allt? Nei, ekki nota. Ég er ekki með það. Þetta er bara... Veitu, hvað er allir einn okkur? Ég Þessi gæði að tíma það? Já, þetta er eitt tím. Þetta er fleiri en eitt lið, sko. Ok. Nei, mætt, sorry. Það er þessi gæði að segja tím. Replicator, taking a moment to Skanna niður. Ég er að því. Hvað er hérna? Tveir Hver er hann? Kannski Hanna. Akkur ætlum við snæpera, maður? taking a moment to recharge. Ég var eipa gæðina það. Þetta er eitt veit. Býði, ég ætla að gera portal. Ok. Býði bara portalinu mínu. Er hann ekki að dippa núna? Ó, býði, sorry, ég held ekki taka hann. Marking our surroundings. Ég fokka upp. Ég held að vera hægt að taka sitt með portal. Eipun að gæða? Já, ég er að því. Hann tók portal líka! Hann... Draf hann. Nokk. Á mér! Oh my god. Vel gert, maður. Þú ert miklu betri. Fucking shit. Hvað chaos var þetta? Ég er með Bara to be honest. 1500 damage. Með 590, ég veit ekkert hvað er að gerast. Ég skildi ekki. Hvað chaos var í gangi, sko? Ég ætla bara ekki að ljúga okkur, sko. Þetta var bara út allt, sko. Þetta fætt skildi ég ekki. Þetta lið, sko. Þú veist. En þessi lið, ég veit ekki eins og hvað er í gangi. Þeir voru svo splitt, sko. Er ekki neitt tím niðri? Nei. Ég sver, af hverju voru þeir svona fucking splitt? Bara eitthvað solo queue Almost okkur. there. We are Með close to solo the ring. ape okkur og okkur. Guður, ég var bara að skiptast á að one-clippa gæða með RE, sko. Þetta var ekki... Hvað undir okkur? Þetta voru tvö lið. Lið undir. Hvað, niður er þarna á... Hérna. Annarlega að skjóta. Ég var að skjóta. Á ég að droppa á... Já, á mig. Hoppa niður. Þeir verður bara... Nokka einn. Nei! Hvernig nokka eftir? Ég datt alltaf alveg niður, sko. Með. Komi... Já, þið getur komið niður. Láðum að sofa. Það er eitthvað oft hérna niður. Komi. Hann er tilbæðin. Mósjálf, draf hann. Ég með þig. Já. Ég er að segja. Ó, ég er ekki með þig. Ringurinn er að koma. Oh my god. Þetta er algjört ruggleikur, maður. Hvað var þetta lega ape okkur, sko? Við rúluðum með það, sko. Peacekeeper here. Woohoo, Maggi. Bom! Við erum með svo mikið KP, sko. Oh shit. Boys, segðu hvað ég getum, maður. Við erum on fire þegar við fætum, maður. Helli, Við erum pínu að róla, sko. Já. Ég er með 3 kill, 4 assist og 2 participation, sko. Hvað er í gangi, sko? Með 6 participation. Með 2 kills. Það verið 4 skot eftir, er þetta ekki fyrsti hringurinn? 4 skot eftir. There is an extended energy mag here. Level 2. Þetta er að vera að enda áður en að bara hring... Áður var endgame, sko. Senasti hringur, 9 skot eftir. Þetta er crazy. Þetta fight var algjört rugg, hlað mér. Ég skildi ekki hvað er að gerast. Hvað segir þú? Mappið bara, sko. Hvað er eitthvað batteri? Já takk. Jú, Ape, ef að þarfti það. Hvað ekki það? Jú. Það er með það. Það er hliðinu á mér. Ég er að horfa á það. Ok. Hérna. Ég með þér. Flýja. 1 minute. Ring's not far. Uppi. Hann
Niðri. Hann kjúpaði eitthvað hérna, sko. Þetta var Lópa, sko. Frúðu. Ég sé hann ekki lengur. Hún var að flýja frá hana íst, sko. Contact with hostile. Ring sensor spot. 45 left. Took out a hostile. Nice choice. Gurr! With hostile. Já, portalaði til þeirra. Ég ætla bara að segja einhvern engul á það. Hvor? Megor. Bláir. Nei! Nokka einn, nokka einn. Ekki alltaf. Nokka einn. Ég var með það. Nokka annan. Fuck. Valkyrie er að pusha til eitthvað southwest. Það er einn nokt, sko. Ég heldur sér bara að rasa inn. Ég ætla að skanna eftir 1, 2, 3. Allir uppi. 101. Sóni, Careful. Sóni. Better this than the slow death of obedience, right? Hún live hann dó. Þetta tím dó, bara alveg. Þið ekki náð arma. Þannig þeir eru safe, þaðan. Þeir eru alveg safe þarna bak við ykkur. 2 skot eftir Maggi. Getið er engin leitið sem á mér. Fuck. Lið. Inni. Nokkan! Ofan mig. Hann won! Maggi rústaði. 1-1. Bæta hinn! Hann won! Hann healaði þetta. Oi, go. Réttum inn. Já, opnaðu. 1 second. We got this. Ekki niður tröppunar. Úti. Vel gert. Oh my. Nota allt eitt, Maggi. 1-2. Kemur. Skjóta boxi. Crazy leikur. Jesus Christ. Gauð, þetta var round 2, sko, eða eitthvað. Hvernig þetta var lobby og fljótt að dega, sko. Shit, við fórum beint í rank. Leik. Já, hvernig Q-u instantly? Þetta Q er fljótt, maður. Það var mjög eins og sjá stats og eitthvað. God damn. Hvað var mörg skotið eftir? Var þetta síðasta skotið? Já, þeir eru unni, sko. Við lendum með þeirri. What the fuck? Ég pushaði á mikið lagflann. Við drápum Octane alltaf. Já. Hann var þriða, sko. Gauð, ég er komin með eitthvað, ég ætla bara að vera með R99 3-1, sko. Ég ætla ekki að velja það ykkur. Það er bara ógíslegt. Ógíslegt kombo. Og ég held að Raid sé mér perfekt í dag, sko. Introducing your champion. Bro, gæðu okkur championin. Harry Tottenham FC, sko. Fuck you. Já, ég var bara líka. Hæ? Algjör gísur. Hann heit Harry THFC, Tottenham FC. Hann er búinn Tottenham þann, sko. Hvað, ekki Siggi líka? Nei, Siggi er Tottenham, sko. Siggi er Chelsea. Chellari. Fuck, man. Við erum Chelsea, Arsenal, Tottenham. Við erum all London-klubbar sem hata gott nána. Ég takkilega sér ekki Arsenal, ég bara segi þetta ef eitthvað fólk spyr. Hvað og ertu Tottenham-fann með eitthvað? Nei. Fyrir Lotus, fuck it. Nei, ekki fyrir Lotus, fyrir Resort. Ákvæmdeg. Sorry. Já. Múkur. Ég fyrirger ekki, maður. Fyrirger mér ekki, nei. Attention. First blood. First blood. Scanning the area.
Round 1. Og Beginning ring Extended light countdown. mag here. Level 1. Next ring's far. Barrel stabilizer here. Level 3. I need an extended heavy mag. To those who need it, there is an extended energy mag here. Level 2. sko 45 seconds, rings far. Open for Barrel fire. stabilizer here. Level 2. Over here. Got a mobile respawn beacon. Spitfire eitthvað góður? Ég pröfaði hann það, mér fannst hún ágætt sko, en hún samt bara, þú veist, Spitfire sko. Hún decent. Langan time to kill og mikið ammo. Hún decent. Time to kill langt sko. Hún mjög góð nýbyrjar. Ég nota hann ágætilega fyrir Arthur 1. Hversu góð lýsing á þetta? Ég meina, hef ég rámt fyrir mér? Nei, þú verður ekki langt fyrir þér. Bro. Hún uppbólsbissa núbbana sko. Spitfire. Já, 50 skot, þú getur ekki píka. Það er bara... Þú gæði með aim assist, nýbæri að spila. Förum á næsta. Förum við það, setjum á. Attention. There is a new Það kill er neðist í. Careful. New kill leader. Oh shit, ég er með unlimited ammo. package being delivered. Byggt mig líka, sko. You hear that? There's a care package Let's go coming that down. way. Mér vantar eitthvað miðara, samt, ég veit ekki. Agalegt að vera með svona liðlega miðara. Hvernig finnst þið eitthvað flatline meðarinn? Aerosæti. Bara base skinnið. Já. Basin alltaf ekki. Nei, ég er með hana... En það er góð betra. Já, ég er með Það er það. ekki sko. Ég get ekki notað flatline aerosæti. Ég bara geta Ekki ekki. einu sinni á góðu skinninu. Nei, ég er að nota það nú, ég bara Ég er get alveg ekki. fyrir með góða sko. Ég er alveg fyrir með góða. En það er náttúrulega, það er sem ekki gott sko. Og prófa aim assist að því, sko. Það heitir different. Þú veit það, er ekki eitthvað. Ó, li gæ. Nei. Here. Firing. One shot. Fucking slepp. Our aim is clear. Enemies lie that way. Hostile right here. Target spotted. Shot at. Ó, hérna. Copy that. Ah! Enhanced my weapon. Krakkan! Grenade. Enemy shield broke. Okay. Ég var Messi fyrir mag. Recharging my shields. Nei. Sko, ég er með hræðilegan skópur Það er Skynet þetta. Já, líka. Ó, krakka, hitti. Bless me with sight. Hei, komum til vinstri. Við erum engulið, mér langar að láta það sko. Já. Hóra á hann. Ég er að horfa. Breyta í pussunum hingað til mín. Ó, hann Ég get er á. að... They spotted me. I'm taking shots. Er það barinn? Já, hann dufa. Recharging my shields. Ég vildi gera mér neitt. Ármann er að segja eitthvað nasty angle. En ég get heitt eitthvað. Hver ég er að vera brjála. Krakka. Ok, Ármann, ekki deyja. Sko. Nei. Hann er að púsa mig. Getting shot at. Það byggir. Recharging. Ég er með. Það er á mér. Á mér. Ég er Q. Point running. Ég er Q team, ekki. Ég er Q team. Broke their shield. I'm on. Oktinni kom til ykkur. Nei, okkur líka. Nokka hann. Ármann, hlausti. Ég veit ekki, það er bara lópað sko. Hann er hérna inn í gæjanum. Ég veit ekki hvað ég gera. Hlausti bara. Ég veit að það er lópað til vinstri á mér. Ok. Lópað til Black Market. Ok. Sko, nákvæmlega hana.
Þeir koma Körf. Farðu, ég veit ekki hvað bestu það er. Það er kraft bara beint áfram, en það er kannski ekki besta leið. Inn í fucking miður POI-inu, sko, það var ekki. Jesus. Við erum slást núna. Allfather, give me sight. Healing my wounds. A trade to Scotland. Let us catch them unaware. New ring is distant. Blessings upon us. A replicator descends. Skotans. Okay. Watch out, sko. Oppi! Crazy spot som tog mig miljön. Ég veit ekki að segja. Otti er svo crazy á mér stundum, sko. Stundum vera crazy, stundum vera ekki crazy. Alltaf crazy, sko. Og hvað á ég að vera í þessu situationi? Þetta er bara erfitt, sko. Sko með þér að droppin, hvað á ég að vera? Mér finnst ekki svo neitt, sko. Nei. Sem verður snæpar hausinn á meðin niður. Ég þarf R3-1, sko. Það er light... Viltu ekki taka? Þarf þetta ekki að... Nei. Ég hef ekkert mót fyrir þetta, ég er ekki með batteri. Það er fólk að spána hérna. We should continue there. Enhance my weapon. R301 here. Yes. 10 seconds. Enemy is close. Backpack here. Level 2. Er það slást? Nei. Við erum að loota. Við erum loot óður, sko. Heads up. The ring's moving. Það er skæna bíkunni. Ég er alveg komið fokkið mikið. Ég er með 400 læta, mamma ekki, ef þið vantar. Það er fólk að slást hérna. Ég er alveg góður, ég er með 200 og eitthvað. Það er bóks hérna. Kapitalist hérna einhvers þar, sko. Hérna, Maggi. Ef að drepa sólóðinu? Já. Það er allir að skjóta hans, sko. Pretty sure we're not alone here. Contact with hostile. Við erum í sónu líka. Það er hvað? Contact with enemy. Firing. Skaut hann. Fyrir bara svona. Ég er ekki alveg painful. Jú, það er samt alveg. Nei, gerur ekki mikið fyrir mig. Ekki. Hvað? Vissi þið? Það er gert. Ég ekki bara fara inn í tunnelið þarna? Jú. Ó nei! Ég fann það ekki. Nei. Hvað er þetta rauð? Er þetta ekki svona binna? Mythic bin, jú. Fuck, eru Það er guaranteed rauðbissana. Spanning. Nei, er ekki búinn að taka? Fuck. One shot, one shot. Boys, ég er fastur. Ég er neitt stökk.
Það eru með nades endilega að kasta. Hver er? Creeper, við vorum Creeper, þetta var Creeper inni. Þeir eru að dippa. Ljús. Less than 30 seconds, við getum alltaf að fara hérna náttúrulega. Við gerum portal. Þeir eru farin út. Þeir eru farin út. Já. Alveg, þeir eru bara alveg farnir. Verið hana, boys. Já. Takk portalinn. Nei, við erum góður hérna. Við þurfum ekki. Jó. En hringurinn? Nei, svona. Check out portal. I'm so confused. Þurftir að hoppa þetta þarna í gegn eða? Já. Leif eitthvað nálægt með maki. Ég var að fá reið tótið. Þeir eru örugglega aftan okkur. Fuck, býttu Ármann, tókst það ekki portal? Nei, ég skildi ekki hvað það væri, ég var ekki alveg að... Aftan. Ég kom okkur sem er, skildi ekki máli. Já. Hann var bara í zón, sko. Hann er dauður, sko. Já, látt hann bara vera, hann dauður. Nei, hann var að valka alltaf. Já, það getur verið eins og dauður. Hann dauður að hann valka alltaf. Ok, hérna. Já, okkur. Þetta er hún, þetta er Valkyrie. Það er gæðið inni, það er lið. Ég er að skada, 1, 2 og... Við fengjum sónu, boys. Það er gæðið á ykkur. Við fengjum sónu. Skjóttu bara niður. Fyrir upp á þakkina. Nei, ég er upp á þakki. Hann var upp. Við treytum. Kottin niðri. Það var upp ykkur. Ó, hann er niðri. Niðri á hæðinni. Halda hurðinni. Halda bara hurðinni. Upptrafið. Haldi. Halda. Ok, þeir eru þrír. Nei, maður. Maggi, hvert fórst þú? Ég var þarna fyrir utan og ég sá ekki þessa gæja. Þeir voru þarna bara... Fuck. Já, Sáu þið þá til að bera með? Ég man það ekki. Þeir bara... Ég held það. Þeir bara... skutum allir svona tíma. Nei, ég held ég nokkuð bara átti á þér. Jesus Christ. Fucking... Scheißer. Fucking alltaf á controller er svo fucking retarded sinnir. Hvað er ekki? R1? Já, og það fucking stundur bara klikkar það. Það er bara... þá derðu, sko. Hvaða takkar eru L1 og R1 í staðin fyrir Altið og ítar á sekundu? Hvað er L1? L1 er Q-ið, sko. En R1? Það er... býtu, hvað er það? Já, það er ping. Væðir takkar ítar bara 1. Þetta er svo retarded, sko. Þú pingar alltaf þegar þú poppar alt Excel og þegar þú fucking altar og stundur Q-aru þegar þú ætlar að alta og eitthvað. Þetta er fucking retarded. Ég kortir ég að fara castle, sko, bara wallslam alla motherfuckers. Fucking elsk. Það var fínt þegar Biggie var caustic, maður. Nei, við gekk ekki vel það, sko. Við vunnum fyrsta leikina vel. Já, fyrsta þegar þú veist caustic. Svo vorum við að ströggla hard, sko. Ég finnst reið, eftir að ég spilaði reið, sem ég verið að gera mikið betur, sko. Það sé bara ég.
Biggi, þú ert að vera á Vesta og Mánudaginn. Já. Þú eru út í kuldanum. Nei, þú eru reyndar inni. Nei, ég var inni. Morgun eru út í kuldanum. Stadium. Land here. Já. Get ready. Moving up. Ég tek eiginlega tilbaka, mér finnst gaman að fæta stage. Já, það er skemmtilegt. Þetta er svona lítið út þessu vonungunum staði, bara... Já. Og svo, það er ekki eitthvað OP að standa alltaf svona í hliðinum hérna alls þar. Það er mér að það. Ekki nefnir þetta vefur. My weapon has been enhanced. Það er allir pussies. Scanning the area. Round 1. Beginning countdown. Ég er alveg að bísu. Slífó. What? Það er einhverja gæðir eðsótt. Nei. Ég pusha á. Hvað er á okkur, eða? Það lendi þarna út fyrir. Ég er ready. Ég veit ekki hvað sem segir þetta. Vil ég hafa ekkert val? Krakkan. Ég er ekki með einhver. Reyna engolum át. Þið getu svunna. Hann low. Sko, ég kænda að þeir búin að fasta mig inni. Á, ég festist alltaf á okkur. Bro. Ok boys, við erum að spila mjög angle-based en mér finnst það byrja scary svona sko. Krakka hana, til hægri. Krakka er lægflunni líka. One shot! Upp á er half. Oh my god. Já. Við erum allir lofa. Við erum bara nátt með þetta. Og ég bara. Ég er að bælja hann á engol hægri. Hún er ennþá low, hann uppi. Nei, hann er low. Ég er læt á það. Komdu í mig. Ok, ég er að skaða. Pussy séu það. Lenda fyrir utan. Ég takk alveg. Puss, ég leið bara Oh my. Læklar, pussi. Það er bara einhver snæper gæði að fæna stað. Jú. Já, komið hans ofar bara. Það er fólk í húsinu mínu. Hvað er upp á? Hann er komin upp sko. Já, gott skan. Klippa einn. Nokka hann. Fuck, Maggi tap. Góð inn. Verð tilbúin, beita hann bara. Scanning. Getum við ekki finnist þetta liða? Ég er að nota allt eða lægflunni líka. Getum við farið tveir upp tröppunar eða? Nei, við erum komast. Ég er Vistu með þessu? overheating. Nice audio. Ok, Maggi, höldum. Pussum alveg niður. Ballistic. Hann er einn. Ballistic er einn niðri. Hvað ætlar að gera? Hann er út á mig.
Helvíti! Hvað planið, Maggi? Ég að flýja, sko. Ég bara að setja portal út, sko. Og ég að flýja. Ég get alveg komið að hjálpa þér, sko. Nei, flýðu líka. Biggi. Maggi flýja? Maggi að reyna það. Flýð þú bara þannig að við erum ekki báðir fótt. Ég að svolítið flýja. Já, fórlega flýða. Já, flýð. Ég sá að Maggi var alveg locked in og þannig að ég ákvað að tala fyrir hann. Já. Nei, þú veist, ég var bara að deyta mig. Ég var bara að sjá hvort ég getið, kannski vonið 3 á. Það verður gaman. Located there. It's got supplies left. Þið andjós að fara að blúna á mig. Ég skildi ekki hvað ballistinni var að gera, þú veist. Ég reyndi að pusha upp og hann var vinstra með við. Hann var eins og að vera að hoppa af byggingunni. Shit. Já. Men ég held að ég geti pushað því ég held að það voru allir í stairwayinu. Næstu. I crashed, bro. Ég er að gå. Shit. Ég sko að ég var ekki in game. Ó, þú crashaðir. Ó, fuck. Ég var að setja bíkana nú. Beint á þér. Ég held að þetta væri crafting, sko. Hægra minn, fara niður, vinstri. That rings far. Nota Q-ð. Going to phase. Fara bara inn í hitt tímið sem var að respawna. Það er sér. After squad's gone. Úff. Vel gert. Hún er inni. Úr bakveginn líka mæstu. Oh shit, fine. No way. Hvað sér þú komin aftur, Maggi? Já, ég komin aftur. Akk. Ég veist að hlaupa svo langt fyrir kraftin. Já. Sástu þau áður en ég kálaði át hvað það voru? Á brunni. Ég sástu þau áður. Hvað segir þið? Sástu tímið áður en ég kálaði át þau eru hægra með þig? Nei. Nei, ok. Ég heyrði það því ég svona reið þarna shitið. Ég var líka eitthvað aðeins að skoða mappið okkur. Ég kom svona, ég sá smá silhouette af einhverjum. Ég bara beðið til vinstri. Og ég var alveg fljótur frá til vinstri. Já. Ég held ég hefði djúkað það, sko. Ég var ekki djúkað. Já, ég prófa. Já. Hell good. Þú veist með alla fucking öllu mótin, maður. Shit. Holy fuck. Er þetta ekki líka eitthvað svona special mod? Jú. Eða þú veist, intro eða? Jú. Þetta kom sko þegar hún var að vera reworked. Já. Þú eru að byrja að fucking svífa Já. Robot. Og síðan tók Horizon-ið í burtu frá henni. Ég er að svífa lengur. Já, veitu, hvað er það? Þú veist, ef þú ferði beint, þú ferði í tactical þitt og ferði alveg upp og svona launchstafinu þá getur þú notað svífadrasl. Þá getur þú svona glætað helvíti langt með þig. Þess að fucking goofy. Af hverju er fucking robot? Ég nota ekki Horizon því ég bara get ekki skotið fólk, þú veist, á meðan ég fara upp í tactical þar. Það er líka finn stúpid að fara í kjúku þegar ég var að skjóta þig. Þú veist, ég get ekki skotið svona þegar ég er að hreyfast. Það var ekki fucking hrætt upp. Maggi, mannstu samt eftir KR ekki? Þegar hann kom og bara kjúa og alltaf próka hérna og... Það var einn sín. Úff, ég er búinn að heyra bot hann allan daginn. Heyra sín í afrísku. Cool. Fake íslenska. Já, ég þúli það ekki, akkur komið ekki Íslendingun í það? Já, galið. Við sko hafa mikið íslenskum voice-actorum með það. Maggi, skilur hvað við? Já, við og Birgir erum að argjóða mjög mikið með þetta, sko. Why? Það er alveg því hægt, sko, það er ekki... Þú veist það, þeir náðu japansk gæði sem tala japanska fyrir, skilur.
fyrir Crypto. Já, kryptó og þú veist Fyrir hann. Ég er með eitthvað retard sem talar ekki fucking tungumáli, sko. Það svo skrítið. Ég var alveg til að gera það. Það var sagt um. Já. Ég myndi að heyra í mér maður. Ég er blóðhundur. Þú gerir þetta vel. Mér finnst þú þægir ekki. Já. Maður hefði þetta. Þú er í mín. Ói, nei. Það er sko. Cringe. Fuck. Þú er þetta líka gælla sem tala fyrir hann, sko. Sem er fyrir líka. Hann er non-binary. But was he born? Listen up, the ring's moving. Var born female or male? Male. Ef það horfður á trailerinn hans, það getur ekki verið að þessi stelpa. XY Cruisen. Nei, hvað það hitt? XXI. Bakki maður það ekki. Hann er hérna... Hann er svona blue-eyed samurai, gælan. Hú? Shield battery here. Það er eitthvað þættir á Netflix. Held ég. Laser sight here. Level 2. Það er eitthvað gælla sem er eitthvað samurai. Hún er alltaf svona að líma brjóstið sín inn, þannig að hún lukkið svo gæi. Hvað sér ég að slátt eitthvað? Já, við erum ekki með ríkonleikur. Care package over there. Care package over there. Let's glide. Ó, djúðlega er geggjað að geta haldið svona mikið ammo, maður. Boom! Og segja hann. Boom! Check þetta boys. Woohoo! Upgraded and good to go. Ok, ekki gaman. Ég er slow-mo, sko. Heyrið ekki í mér. Heyrið ekki í þessu. Hverju? Ég er það ekki að jumpa. Ég er í graffiti-gerðum búin að vera 5 sinum. Ég er farin, sko. Let's go this way. Já, þetta farin bara. Skynate er svo fucking góð. Hvort er betra bláapörki á hérna... Ég tek alltaf hægra. Þá hílar við okkur inn í smókinu. Þannig að þegar við erum í fight þá skal þú bara setja smók niður, hvað sem er. Og þá hílust við heldur okkar. Eru þið ekki fans að gera meira damage? Meira damage er eftir, sko. Þú ert ekki að gera meira damage en einn annan, sko. Og taktikal. En þú veist, þú bara smókar, þú veist, inn í hús og bara... Gæðir á mér. Fuck, ekki góð tíminn að kispa. What? Hvað? Ég fekk Wraith Q, sko. Ping. Nei, við veitum ekki. Ég fekk bara Wraith Q-ið, bara guys near you. Ég heyri... Á mér. Optima. Ég er ekki með... Er ég með skópið í þetta? Kill leader, go and watch out. Nei. Jú, það sé. Það er alltaf upp. Ekki þess, ok. Hey, guy one! Hann er fucking cracked. Ég ætla að taka hann. Ég krakka eitthvað. Hold tight, I got your back. Viltu reyna að holda? I got you, daddy. Thank you. Krakka eitt. I appreciate it. Mókaði líka. Hílar enda hraðar. Ok, ég er Q-byrst. Já, Q-byrst. Ná að holda þeim máli. Sko. Oh my god. Þessi longbow má fokka sér. Þessi gæði svo góður longbownum með. Lifelines got your back. Þeir eru Krakka hana, Wraith. Wow, er hann að hakka? Lúka pinn á henni, sko. Ég var hlaupa. Hann hlaupa. sparkaði mér upp með vingum. Maggi. Já, hvernig dippið þið? Let's explore this way. Hann headshotaði mig með wingman, sko. Þegar ég headshotaði hann þrisvar með volt. Shit, wingman, sko. Nei, ég get ekki klifrað! Go. Álfað, lokaður á mig. Go. Sorry.
loka dyrunum á mig, bro. Það krafti mig, bro. Það er bunnyhoppið með þér. Give me a sec. Recharge. Let's get some air. Ég elska þetta glæt. Oh my god. Ég er líka robot, sko. Ég er að legga út af einhverju, ég veit ekki alveg. Ég er ekki með einn gangstein, svo. Nú fikk ég. Enga einn fyndi í gang. Já, ég veit ekki. Serverinn er að fucka mér upp, sko. Ég ætla að Ég skal fara bíkun. Nei, við erum með bíkun. Ertu með? Ertu með? Nei, jú, ég er með. Já, kom með. Sama staðan. Hver? Þetta er þitt? Nei, þetta er ekki þitt. Það var smók bara á mér, sko. Hvað smókaði þig? Þú veist. Hérna eða? Nei, þú veist, það er smók hérna. Sástu það? Ái, baka mig. Já, lít. Þetta eru græðir. Það er enga. Já, höfum high groundið. Við erum að holda byggingu eða eitthvað. Thanks for the respawn. It's a good choice. You'll need it. Someone's got a shot on me. Ég er að kalla hann ekki. Þeir eru að taka fullt angles. Hvað er þetta? Hostile spotted. Ok, hér er. Við erum bara að reyna Það er að koma eitthvað í okkur í ringina. Það er eitthvað í vinstri á okkur, sko, líka. Ef við ekki að reyna að koma okkur í ringina. Það væri sniðut. Eru við klárir? Split, eitthvað hér. Hver, ef þeir eru svona splitt, sko, þá getum við líka bara eipa. Þetta er heilt tím. Target spotted. Og er þetta nýtt lið? Nei, þetta er annar lið. Let's get some air. Er þetta ekki annar Boys, lið? við líka bara drulla okkur í ringina. Jú, Hvernig komst í ringin? Er eitthvað með blúna? Nei. Við erum ekki með blún. Má ekki bara Upp á þessar bíl. Náðu við niður, eða? Já, ætti að vera það. Ég veit það ekki. Takk í jól. Náðu við niður, eða? Má ekki blara. Gæra, Kannski upp á þessu hérna, drastli. Má ekki blara. Ekki. ég var að fá gæs nýju, sko. Við erum bara fljótir að þessu. Já, go. Ái. Á, hann er að fara að vera að skilja tipping. Hérna ekki staða. Let's explore that way. Það er bara langt. Hvernig náðu svona langt? Hvernig er ég bara lílur að glæta? Let's get some air, Doc. Já. Já. Beint á box, sko. Ég skilji við maður glæta hana langt úr þessu bulli. Náðu sem Evo. Gæja maður ekki. Oh shit. Ég skal gera. Og það var Watson oft hérna. Right here. Það er bara vandamál hvernig kemst ég upp. Hei! What the fuck was that? Why did it turn gold? Þeir er náld mér. Náld okkur. Gæra á okkur. Inni hérna? Ég veit ekki, ég stakk bara þeir eru nýjum, jú. Frá rauð. Laser sight here. Level 3. Rættu það? Það þarf að vera, sko. Sónu er endur að vera svo lítið, sko. Þetta er bara hellingur. Fólk hérna. Hostile over there. Rings nearby. 1 minute till close. Þetta var það. Bara fara í sónu, boys, eða? Aim á mig, aim á mig, aim á mig. Þarna uppi, já þetta er þarna uppi. Hostile over there. Cancel that. Ég hitti einn. Just giving my Vá, ég vant að sells maður, holy shit, ég er að fuck. Ég held að það til by 4. Reyndir átt að fucking... Ég bara fara í sónu, boys. Herru, gold. Við erum með þetta sells. Við erum ekki sells þetta í.
Ég droppa það. Zone. Hvar er þetta enda? Ég veit ekkert hvað, ég skil ekki svona. Boardwalka. Þú er bara hérna einhvers staðar. I feel like there are enemies nearby. Thank you. Þú séu hvað alltaf að vera? Li. Já. Bakkum. Upp á hana. Opening fire. Broken enemy Solo. shield. Ég var að klippa hann. Krakka hann. Hann ekki döður, það? We're inside the Nei, got the positional advantage. Delivering care package. hann er hérna einhvers Enemy staðar. over there. You hear that? There's a care package coming Right down. here. Hérna, ég sé Ég hann. vil bara taka henni kérpakið segja. Hann fólk eitthvað hérna. Stay over there. I'm at max level. Now we know who's the baddest. Hann fólk hérna. Enemy spotted. Bílar fyrir henni kér. Fólk hérna. Greipir. 2 tím. Target spotted. Er eitthvað hús sem getur tekið? Á mér. That's an upgrade. Let's Liðið lenda. Nei. Þetta. I broke an enemy shield. Reloading. Cracked an enemy shield. Ó, þeir eru fucking... Af hverju eru allir með sentinelnar? Incoming frag. Firing. I'm hit. Oh my god. My shields are recharged. There is a new kill leader. Replicator being delivered. Let's go that Það er að ná þessu húsi. Replicator incoming. target over there. Let's go that way. Þessu húsi, og við fyrum. Ég get portalað. Ok. Launching a tunnel. Ég held að sé enginn inn í húsinu. Held það. Nei, það gaur hérna uppi. Enemy over there. Múskoti. Ok, það er liðina, Ái. Ekki taka þetta. Nei. Just give him a chance to recharge. Láti. Oh my god! Hvað? Ég veit það ekki, allstar. Þess. Bara inn í sko, inn í. 151. Hjartaði. Mitt hérna að veginn er betra. Ég veit það ekki, það er fólk að respawna southeast. 150 aftur. Shit, ég búinn í þetta öll. Ég smá panika, ég er farin hérna inn í húsið. Here, take that. He'll fix it up. Hvaða hljóð er þetta fyrir mér að hlusta á? Við erum alveg góðan spot, sko. Já. Mjög svolítið spott. Say one. We're all inside this ring. Við veitum að gæðum hann að vartan okkur. I'm spotted. Hvernig sérðu mig? Nokka einn inni. Það boys, við megum ekki múa, sko. Eða þú veist, við megum ekki... Nei, ég vil bara Við það gæði náldur. Reloading. Enemy spotted. Popping smoke. Vil ég ekki spila niður hjá mér, eða? Ég er að koma. Put down a halo. Don't scotch ya. Alma, þú deit. Just give him my shield a recharge. Krakkan. Boys, ég kemst ekki neitt. Ég krakka ekki þennan, ég er að krakka lifeline. Ég skil ekki hvað þið eru. Við erum sko... Maggi, hvað er þetta mín? Your efforts were electrocute, but I've evolved past that. Kemst þetta mín, Maggi, ja? Er hann? Nei. Það sjá hvað þið getur komið inn. Ég er bara að dippa, Grenade. Það er Arkstar. Új, Jesus. Vel gert. Boys, af hverju kom ekki niður þetta mín? Ég var sett inni hjá mér. Við vorum niðri eftir á. Við vorum bara ekki inn í, ekki... Ok, alltaf. Ég var á leiðin til þín, sko. Ég var þarna sem að gæðin er að... Ég var bara með kreipir að, þú veist...
Ég of aggressiv til þess að vera langsam, ég get það ekki. Nothing surprises me. Time to see if all those drills have paid off. Place between life and death is where I feel most alive. Maggi, ég trúi ekki að þú búin að ná mér í rankinu. Ég spilaði mest rankt í síðasta sísón. Ég er Maggi að það. Það er bara ekkert. Við náðum langt þetta sísón sko. Veistu, af hverju fór ég allan í brons? Akkántin okkar er svo gaman sko. Þó að það sé ekki meina akkántin. Lotus, Let's land here. Great minds think alike, huh? Battle lies below. Mér langar svo mikið að fá Bloodhound aftur að geta séð ekki Smokey og Bang sko. Já. Ok, ég skal skipta. Ef ég fæði að skipta við Bigga. Hvað er það fyrir þig? Takk. Já, mér langar bara að spila eitt sko. Check out this area. Eitt hann sko. Round 1. First blood. Hérna með líka sko. Off the mic. I'm spotted. Smoke out. Give my shields a recharge. Já, ég ætla bara Rings að nearby. lúta sko. 1 minute till close. Ég er það miðar sko. Það fór frá okkur Það þar. er fleiri en eitt skot á okkur sko. Bara beint í næsta apartment eða eitthvað. Já. Það er ykkur að fæta á hann. Það er að skjóta mig. Já, ok. 3-0. Rings close. Eitthvað er niður eða? Veistu, það er fólk hérna. Scanning. Ég droppiði niður. Someone's got a shot on me. Hérna. Pretty sure. Wraith. Ég er eitthvað jams. 19. Á þér? Hvað er á þér? Niðri? Já, ég er kom. Við erum saman, allir. Ég er kom til okkur. Já, hurðinni hérna. Use the map as your guide. Hvað gerðist? Gæði kjúi hérna. Back eyes. Oh my god, það er að skjóta hann. Ok. Já, mann. Fuck, þessi gæðar. Við erum bara fljótir rassa með síðan þegar þeir eru búin að skvæta það. Fljótir rassa. Við komum ekki til þín, við komumst ekki til þín. Görn tjartan var upp yfir northeast. North. Ha, já. Oh my god. Ó. Við byggt það. Hlutu. Fara út hérna. Á fingrinn. Við flýja. Já, go. Ég veit ekki Æ, Octane maður. Ég veit ekki þetta er... Kryptolega. Nei. Jú, energy svo. Trust in the old father. No. 75 meðan ég andan var... Þú hefði fucking... Þú hefði meikað sko eða drepa hann. Hefði ég náð einu skot yfirbútt. Andskotin. I'm a faster fire rate. Þetta er annoying, bro. Ég get notað mastiff, ég get alls ekki notað peacekeeper. Já. What? Ég get alls ekki notað peacekeeper, ég bara geta, ég veit ekki af hverju ég get ekki notað. Ég
þetta í hvert enn skilti Svona ógsta inconsistent byssu en ef þú hittir þá er það betri sko. Hitta 7. Já, hvernig veist Íva? Mér finnst þú mjög góð. Það er skrifu. Já, það er best. Íva metta er geðveikt fun. Og það Íva með Pathfinder. Það er squads deyja instantly sko ef það er I am with you, and you are with me. Eða þannig með það sko. And today, we fight. Já. You made the right choice this time. Be ready. Today is not gonna be easy. Introducing your champion. Yeah, that's right. What you gonna do? Whine on the feet or step up? Bam, bam, bam. Það lótur sér. Surprise. Já. Yfir. Það er ekki langt í þetta. Saberlandia. Fucking langt drop sko. Enough lambing around. We dropping. Akkur stendur yfir 2 viewer á Kick. Einhver horfa á mig? Einhver. Akkur brennir ekki hvernig maður lenda sko. Nei. Taka hann. Taka inn líka. Just using a Phoenix kit. Þið standa ykkur vel. Ég er Phoenix. Oh my. Hvað er málum sem gerir neitt? Er ekki snæð? Drakka hana. Hérna. Ái. Shots fired at me. Taking a moment to recharge my shields. Á vinnuna eða? Já. Ekki lengur til þið. 49 flash. Ring is near. Hvar? Takk. Hún var á binninum. Veit ekki hvar hann er. Hann getur verið hún sé ennþá hana. Bara sé það ekki. Jú, hún er ennþá það. Ég sé rétt í byssunar. Rings around the corner. 10 left. I am drained. Using a Phoenix. Enemy shield broken. 66 niður. Reloading. They spotted me. I'm taking shots. 99. Nokka hana. Oh my god. I downed a hostile. Nei, Ég er að pussa. Nokka laga hann. Púsum við þá. Fljótir, það er 2 nótt. Sko, það er Watson fönst þetta. Passa ykkur. Hann er að dippa. Senst ekki hæginn. Gæðin er hérna fyrir neðan okkur. Já, hann er bara, þú veist, hann með Watson fönst. Reið. Ég held að sé búin þeir hafa ressað sko. Care package on high. What? Getting shot at. Oh my, og mér! Full túman. Neðast niðri. What the fuck? Alveg neð. Ég held, hvað gerðist? Ok, Arman, spil svo hann. Með. Hvað gerðist? Ég hoppaði niður. Náður að ressa fulli. Arman, hvað þú? Nei. Ég gerði svo lítið damage. Þeir eru að pússa hérna. Left right, left right. Nice, healaði. Poppa. Var hún svo það mig? Hinn eru að koma. Hann er að koma út úr glugga. Nei, hann er að koma inn út úr hurðina. Ég var svo tilbúin um gluggan. Fuck, hann gerði það fyrst sko. Svo hætti það við.
Ég var sko bara alveg dead miðan á gluggan. Það er það annar lið, ég skil ekki. Nei. Nei, þetta var sama, þú veist. Við nokkum uppi, þeir hoppuðu niður. Ég veist ekki neitt, sko. Ég hljóp bara inn og túmann bara. Maggi, þú hefur getað push inn í húsið. Ég veit það. Ég held að þú væri með mér, Ég var svona nokkundi með þér, ég bara vildi reyna að halda high-groundinu. Já, ég veit það. Ég var bara með eitthvað angle að það og svo bara pussaði með báðir. Pítun þannig crazy hjá hann. Huge head. Já, hann er mjög gott. Fuck it. Það var stundum fyrir hérna hipfire eða spreadið, bara alveg svakalegt. Já, og stundum fer það að hittir headshots. This is your champion. What? Er ekki við það? Yo, what the hell? Some bullshit. Here we go. Ready? Let's check out that way. Eru fyrir þig? Someone's watching me. Enginn að koma inn? Nei. Allir á sinni einn tur. Fatta hana. Ég verða Fatta hana inn. Ég fatta hana. We should check that out. New kill leader. First blood. The battle begins. Round 1. Beginning ring countdown. Shake a leg. We've only got a minute, and the ring's right there. Ég ekkert búinn að nota P20s. Þið búin að nota eitthvað? Nei, ég... Nota eitthvað rétt á hann. Þeir sem búin að lenda bara á P1 P20, sko, og ekki búin að finna. Deyja þar með að finna. Geta að saka það. Já. Hún er nasty, sko. Man þarf ekki svona að testa hana, sko, ég veit hún er nasty, sko. We're close to the ring. 30 seconds left. Guður, maður á eiginlega bara að carrya nades, sko. Sky nades er bara það fucking strong, sko. Almost there. We are close to the ring. Já, pikið þig ekki alltaf neitt yfir allt annað. Jú, ég var alltaf að pika þessu. Ég veit þið trúið mér ekki. Það er stafsinn á milli. Ég veit þið aldrei trúið mér. En ég hef aldrei notað nades. Guður, Sky nades er... Ég bara nota ekki nades, ég bara... Bro, Þeir alveg, þú verður að byrja að nota, sko. Ertu rugglaður? Þú verður að nota nades, sko. Guður, nades, sem þetta bara örugglega bara Sky nades, var hvað? Number 7 mest killed weapon til að nota. Já, ég bara veit það, ég nota ef ég er með það í inventorinu, en ef ekki, þá bara... Ég veit alltaf hvernig að nota það. Bara spamma þig þegar einhverjum má pakka til þig. Já. Já, þá er ég að wastea 2 inventory slots eða eitthvað. Já, hvað er það að nota frekar í? Ammo sem þú notar ekki eins og síðan. Það var á setjar við hóa inn núna, Jesus. Level 3. Já. Guður. Já, slást. Satisfactionið sem að færa að hitta eitt svona... Hvað er beacon? Alman, satisfactionið sem að færa að hitta bara eitt Skynet, bara að hitta eitt 300 bomb bara. Já, ég skilði það alveg, en bara, þú veist, ég... Missing out, sko. Oh, what? Þú er respawn á okkur. What? Ég verði? Já, heyrðu þetta ekki? Þegar ég fór að ná í þarna armor. Á mér!
Við erum að drepa. Follow this tunnel. Cracked an enemy shield. Reloading. Reloading. Scanning the area. Portal's ready. Vel gert. I downed an enemy. Hvað er einu gæðum ekki? Á hér, Niðri. Nice work. Hérna. Maður getur hljóst fram hjá gæðanum eða eitthvað? I've chosen. Nei, fyrir ofan mig. Contact. Snazzy, as voted. Getting shot at. Marking the shot. Þannig að panika. Ég hjálpaði svo mikið. Fucking Fuse náði að flýja, sko. Æ. Hann hljóp eitthvað í þessu. Let's see what's up over there. Já, fuck. Ég hef ekki að gera. Let's go. Someone traveled through here recently. Recharging my shield. Ég veit ekki hvað Er hann það að chase? Nei, það er alveg leit að chase núna, sko. Ég veit ekkert hvað hann er. Got this weapon enhanced. Good. Komum bara hringin að. Hvað er valið á Octane Magi á milli að gefa okkur annars boostið þegar við jumpaðum Og ég tek 10 minna stim damage. Þetta er bara megar ekki sem er eiginlega bara ekki verið það því að ég heala svo pakkar. Já. Ég insta heala, sko. Já. Einhver heitir John Pork. Nei, John Pork. Þetta er... Fuck, hann var líka killið, sko. My weapon has been enhanced. Now, we have it. Go time. Let's go this way. Ég hitti aldrei á það. Survey beacon here. Check your map. Ég sólaði það. Enemy spotted. Spottum batteri. Ekki annars. Solo. Jú. Jú. Go. Hann svo... Nei, Octane. Hvað er hann? Hann Hotel East. Hann er að hlaupa inn í skot, sko. Ég veit ekki hvað hann er lengur. Jú, hann er hérna. Hann fór í rétt rátt. Það var rétt átt. Mist hann. Hanna, hægri. Someone traveled through here. This way. Let's go. Sko, hann er bara... Ég þól ekki hvað mikið Octanes, maður. Það var ekki hægt að ná þeim, sko. Róbótalappir eitthvað. Það er bara allt og margir. Já. Less Ég er than bara að 1 koma okkur í minute. zónu, já. The ring is not far. Setja balúni hérna niður, eða? Tower for us. Rings around the corner, and we've got 30 seconds. Hvað er horfa? Það er ekki bara balúni sem það? Ó, úps. Ég balúni. Oh my god. Ég fuckaði. Það er Rampage sem er charged. Recharging my shields. Ég þykist að skjóta þig. Hörru. Gæðir, fór ég inn? Reloading. Já, já. Ratta mig. Ég draf einn, Drepa. Draf okkur. Fyrir það.
Þetta er frímann. Já. Bye. Biggie þú spara fyrir mig. Ég kjöp. Go. Ég held að væri dúo. My bad. Herru, ég þarf að fara að sofa fyrir morgundaginn. Já, ég veist ekki að það verið þitt. Ég líka. Þetta er ekki svo. Nei, það er alveg inn á morgun. Þetta var good shit grind, það ekki það? Við fengum helling af KP. Yes. Herru, við sjáumst á mánudaginn, eitthvað, ég veit ekki. Thank you for the stream.